киэн туттар ыаллара, ытык ыаллара. Бүгүн биһиэхэ бу Наталья Егоровна кэргэнинээн Степан Семеновичтыын кэлэннэр бүгүн дьэ наһаа үчүгэй дьоро күҥҥэ бүгүн биһигини манна мустулар. Биһи бүгүн Наталья Егоровнаны биһиэхэ бу көмөлөһөн, эмтээн, норуот эмчитин быһыытынан дьарыктаммыта 33 сылын бэлиэтээри бүгүн манна муһуннубут. Бүгүн биһиги манна кэпсэтиэхпит, Наталья Егоровнаны кытта сэһэргэһиэхпит, кини кистэлэҥнэрин билиэхпит, наһаа үчүгэй биһиэхэ сүбэлэри биэриэҕэ, дьэ уонна олоҕун оҥкулуттан биһиэхэ быһа тардан кэпсээн иһитиннэриэҕэ. Дьэ уонна бу тэрээһиммит саҕаланыан иннинэ бүгүҥҥү тэрээһиммит этэҥҥэ буоллун, этэҥҥэ аастын. Уонна бу самаан сайыҥҥа үктэммиччэ, үөрэн-көтөн тураммыт Наталья Егоровнабыт билигин Степан Семеновичтыын аал отторун оттоннор, айах тутаннар, дьэ, арыылаах алаадьынан күндүлээтиннэр диэммин. Билигин дьэ кинилэргэ тылла биэриэххэйин. Ол иннинэ бэйэм оттуу. Онон дьэ сытта таһаарыаххайын. Үөһэ айыыларбытыгар көрдөһөммүт, ааттаһаммыт, көҥүллэн ыарахайын. Бүгүҥҥү дьоро күммүт санаа хоту салалыннын, дьоһун дьоннор олохторо дьолунан толору буоллун. Бары доруобай, оҕолорбут этэҥҥэ сырыттыннар. Иннибититтэн ибили билбэтин, кэннибититтэн кэбини билбэтин диэн тураммын Наталья Егоровнаҕа, Степан Семеновичка тылы биэрэрбин көҥүллээн. Аал уопутун аһатын ахтабыттар. Оттон күндү дьонум хайын кэлбитинэн уонна төрүппүт кэлэн эстэн эрэринэн барытын эҕэрдэлиибин. Уонна бу бибилэтиэкэлэр диэккэ дылы маннааҕы дьоннор бу бэйэлэрэ хайааннар. Ол мин бэйэм туохтахпын. Бу бэлиэтээн эрэллэр этии киллэрэн оттон бу үөрэ турабын. Онно бу оҕонньорбунаан кэллэ. Аны дьэ аал уоппут Степан Семенович, бу манна бу сиэли биэр. Степан, бу Манна оһоххо инде ууран Үрүҥ сылгы сиэлинэн үөһэ тытта кэмсиппит, аллара тытта кэҥэрдиибит. Үрүҥ сылгы сиэлинэн дьэ биһиги аал уоппутун күөмэй Махтанабыт! Үөһэ ыытабыт. Тугуй туску! Айхал мичил! Айхал мичил! Туску! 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 Уонна дьэ биһиги кинини кытта кэпсэтэбит. Наталья Егоровна, эн бу эйиэхэ бу бэйэм уопсайынан удьуоргар эмиэ баар киһи мээнэ ылла даҕаны эмчит буола хаалбат буоллаа дии. Онон булан дьээн кыратык удьуордарын туһунан сырдат эрэ. Оттон мин ханна хааннаахын кытта кииннээххин диэн. Кутуйун диэнэ. Оттон ийэм булан иккис наахара Ону кинилэр буоллаҕына Хаарын Дьөгүөр диэн Армияҕа барарыгар биһиги оҕото да уута уһурда суох армияҕа бардыбыт, онон эн кэннигэ хаалбыт киһи эн кэргэннэнэҥҥин оҕото төрөт диэн хадаанньа биэрэн барбыттар. Ону истэн оҕонньор Наахараҕа тахсан Гурмуттан ийэбин кэргэн ылан Бу 1995 сыллаахха бэс ыйын 12 күнүгэр оруобуна иккис мөгүрүөҥҥэ бастакы Кыайыы ыһыаҕар төрөөбүппүн, күн төрөөбүппүн. Павловтар Натааһа кыыстаммыт үһү диэбиттэригэр дьэ дьоннор соһуйбуттар, үөрбүттэр. Дьэ кыыс буоллаҕына уйгу билэн диэбиттэр. Үчүгэй олоххо диэбиттэр. Түстээбиттэр. Мин буоллаҕына эмиэ интэриэһинэй Бөттө эмээхсин диэн биһиэхэ эмтиир эмээххин баара. Ол дьиэ балаҕаныгар Чабыгыр эмээххин диэн эмиэ норуот эмчитэ баара. Ол эмээххин баабыскалаан ол дьиэҕэ миигин төрөппүт. Ол ыһыах Аны аны кэнники сытыы баҕайы үһүбүн, уот баттахтаах үһүбүн уонна тыллаах үһүбүн инньэ гынан хайаабыттар. Дьэ бу нэһилиэк дьоно бары миинэн оонньууллар эбит. Оччолорго телевизор игин оннук-маннык суох буоллаҕа дии. Ону ол дьэ мэлээх тыллаах баҕайы чаабыллыы бүтэр кыыһы күнү быһа ол миинэн оонньоон тахсаллар эбит. Ким иннэ диэн, ким манна диэн. Онон нэһилиэккэ маннык диэтэхпинэ бэйэм иккис мөгүрүөҥҥэ атаах оҕо буола сылдьыбытым диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Аны ол эмээххин Чабыгыр эмээххин диэн Куолаһаптар кийииттэрэ Бүөккэ чуга эбэтэ. Ол буоллаҕына ханна эмит ыалга эбэтии барар буоллаҕына миигин дьиэбиттэн кэлэн ийэм аахтан тугурдатан өлүү 5 сааспыттан сиэтэ сылдьар этэ. Мин буоллаҕына ол кини эмкэ эмчиккэ уһуйара буолуо диэн төбө суох, мээнэ алаадьы сиэһэ барсар этим. Эмтиир киһиэхэ алаадьы иэтэллэр буоллар дии. Онон мин ол эмээхсин бардаҕына алаадьы сиэһэ барсабын диэн Вот, онно ол эмээхсиним арыт дьэ арааһынайдаан киирэр быһыылаах охтон хаалар. Онно буоллаҕына баран иһэн этэр, мин охтон хааллахпына сиэппэр сиэл баар, ону ылан уокка биэрэн бараҥын муннубар эрдин-эрдин диэр диир. Ону мин артыыс курдук толорон иһэбин барытын. Кэнниттэн батыһа сылдьаммын туох диэбитин. Соҕурдугун буккулламмыт да иһин туох эрэ үөрэннэҕим. Онтон аны оскуолаҕа Майа оскуолатыгар киирэн бараммын Кыһыл Кириэс полумесяц диэн кругок баар этэ. Онно дьону билигин гражданскай оборона курдук диэн аһыыккаҕа сытыарыы, уҥмут киһини тилиннэрии, битэмиин сиэтии, оҕолорго эккирэтэ сылдьан балык арыытын иһэрдии курдук дьонно сылдьыбытым. Онно буоллаҕына туох удостоверение биэрбиттэрэ, ол тугун бүтэрдэ диэннэр, курсун бүтэрдэ диэн уонна значок биэрбиттэрэ. Онтон хойукка да сылдьыбыта, ол ити умайбыт диэбитин умайдаҕа дии. Аны ол кыһыл красный месяц, красный полумесяц диэммит буоллаҕына Балуева диэн чүөчэ үөрэппитэ Клавдия Федоровна. Ол олох хайаан даҕаны ийэм хараҕа суох буола сылдьыбыта, онон медик буолуом диэн баҕа санаалаах этим. Онон олох дьаныһан тураммын дьэ ол полумесяцка үчүгэйдик сылдьыбытым. Только Балуева удостоверениебар утопающего в воде не спасать диэн үс күүһүрдүү бэлиэлээх суруктаах этэ. Хатан харбаабаппын. Утопающего в воде не спасать диэн бұрын Онтон аҕам аҕам Онтон аҕам буоллаҕына наар бостууктуур этэ да бэйэтэ кэлиттэн кэллэн баран ону буоллаҕына кэнники туох звеновод оҥорбуттара пиэрмэҕэ. Онтон аҕам бостууктуу сылдьан сүөһүлэрин бэйэтэ эмтиир этэ. Ол бэтэринээрдэр бөкөттөн хаһан кэлиэхтэригэр дылы атахсытын илиинин ол харахтарын сирэйдэрин өлөрбүттэрин бэйэтэ эмтиир. Миигин мартылахха мэҥэһиннэрэ сылдьар. Ат кэннигэр ыҥыырга. Онон чэ киэн көмөлөөммүт эмтиибит наар. Онтон сайылыкка олорон дьахталлар сүнньүлэриттэн киһи барыта сайылыкка олорон ыалдьаллар да ким эрэ. Ону буоллаҕына аҕабар эттэхтэринэ аҕам кэлэн сүнньүлэрин эмэрийэр хайыыр уонна то ли миидэрин туммугуттан тутар, то ли сирэйдэриттэн сыллыыр. Үрүмэ посол диэн бараннар бука бары кэрэтэһэн туга бараллар. Аҕабын кытары. Онон дьэ үтүөрдэ диэн бу. Онтон ордук сылдьыбыта, өрүү бүттэ ким эмит атаҕын илиитин өлөрдөөн эмиэ көрөр этэ. Ону биһи ол кэмҥэ эмтиир бобуулаах буоллаҕа дии. Ону биһи олохтоҕуна эмтиир диэн, тоҕо эмээх оҕонньор дьээбэлэнэр диэн тиэмэҕэ. Ол оһо ыйдар дьону биһи эмтиир диэхпит. Төбүт эмтиир эбит билин биллэхпитинэ. Аны хаанныыр этэ, түөннүүр этэ уонна бааҥкалыыр этэ. Ону биһи барытын хайдар этэ оонньуу көр курдук көрөр этибит. Олох даҕаны ол кини Ама киһи хайдах ылан ол эмтиир? Эмтиир диэн тыл оччолорго быраастарга эрэ сыһыаннаах буоллаҕа дии. Онон биһи олох даҕаны ол аҕабытын оннук хайыыра буолуо иһиттэр да суох этэ. Аахсар буолла. Бу кэнники бэйэм эмтиир буолан бараммын биирдэ уонна өссө билигин маннык диэн эттэххэ сүллэрдиир эбит. Айаҕынан маннык оборон ылар этэ. Хааннарын иһин. Ону ийэм үөхсэр буолар этэ. Дьоннор ыарыыларын айаххынан обороҕун пахай даҕаны. Ону ыла силлээ-иһиллээн кэбиһэр уонна буорканан хайханан кэбиһэр тоҕо кырдьар. Онтон ийэм буоллаҕына оттон сүөһүгэ үлэлээбитэ оҕордук ол бэйэбит Пиэрмэни кэрийэн өрүү үлэлээн. Онтон чэ бэйэҥ хайдах дьоҕурдаахпын диэҥин хаһааҥҥыта билбиккиний? Онтон төр Ол ити оҕо сааскар эмиэ баар эбит пиэрмэҕэ билиэм үөрэлии сылдьаммын бу пиэрмэҕэ чугаһааммыт төрүккэ көһөн кэлбиппит оҕонньор өтө төрүккэ пиэрмэтэ саҥа оҥотторбута бу оҕонньор биригэдьиирдии сылдьар. Онно кэлэн баран 4 сыл хачыгаардаабытым. Ол хачыгаардыырбар улахан баҕайы таас чохтору хаалларан кэбиһэллэр, ону били үнтүрүтэргэ киһи илиитэ ыалдьар. Илиим ыалдьан ити Агафья Ильинична Копылова Елена Петровна диэн бииргэ үөрэммит кыыһын таһаара сылдьыбыта. Онно дьон бөҕөтө кэлэн көрдөрбүттэрэ. Онуттан миэхэ илиигин көрдөр диэбитин иһин мин бардаҕым диэммин. Онтон маннык киһим туран дьахталларга дьахталларга эппит. Ити Натааһа илиитигэр биэтуохтаах эбиттэр да былыанньалаахтар игин абыраныыһыккыт диэбит. Ону сарсыныгар эмиэ эмтэнэ кэлбит, массаасата кэлбиппэр Татьяна көрсө күүнэллэр. Биэтуохтаах илиилээх ийэ кытта дорооболоһуохха эрэ диир. Ону мин өһүргэнэбин буолар. Имэ туохпутуй ол диибин. Биэтуох диэн тугун билбэппин. Моднай тур диэн. Биэтуохтаах илиини кытта дорооболоһуохха эрэ диир. Эмиэ туохпутуй диэммин ол илии тутуһар маннык илиитин биэрэ. Онтон арай ким Солобочкова Екатерина Николаевна диэн тобугуттан Бэрбээкэйгэ дылы баастаах чүөчэ кэлбит Майаттан. Солобочков Дьөгүөр диэн сото киһитин кэргэнэ. Ону буоллаҕына ким? Ити Солобочков Дьөгүөр хоту Солобочков Гаврил. Ону буоллаҕына Ол ким ылла даҕаны эттэ Лена. Бу Натааһа ити Бааскын 5 күнүнэн үтүөрдүө диэтэ. Чүөчэм олох өрө көтө түстэ, тыы дьоттор мен хас да сылы быһатын куоратынан тугунан майанан эмтэнним буола ааста. Тотойуом эмтээ да эмтээ. Эмиэ хайа ылыы. Онон туотун барыта кып-кыһыл уу хаар сүүрэ сылдьар ыстаатын бай баас. Маннык тирэттэххэ ама киһи сиргэлэр быһыллан дии. Ээ, һуох, айыы даҕаны хаһан билиэм, чип буолбуппун уу, биэтуохтаах кини эппиттэрин аанньа кэйдиэн бараммын. Ону ити Светлана Егоровна сельская нуох сурунаалтан дружина муодата буолбутугар хайата тыыдар илиистэрэ аҕалбыт этэ. Оттон ону ааҕар буоллаҕым дии. Онон иһин понятиелаахпын дружина тугу ынарын диэн тиэмэҕэ. Онтон оҕордук дьэ олороммут Ону кими, кими арай биир күн ким тиийэн, дьону истэллэр була эмээххиттэр. Элэм Маайата киирэн кэллэ. Чочу маннык бэйэм ааппынан ааттаталыыбын. Элэм Маайата киирэн кэллэ уонна эттэ: Натааһа, эн илиин эмтээх үһү. Эмтээ эрэ ыл. Сүнньүм, бүлгүнүм ыалдьан буорайдым, диэтэ. Оннук мин массажка үөрэммит киһи урут ол кыһыл кириэспэр иһин үөрэннэҕим дии. Эйэ анча биэтуга да суох таах эмэрийэн инибин диэммэр ылан эмэрийэ түстүм. Ону эмээххиним кырдьык-хордьук ээх буолан барда. Аны сарсыныгар дьэ оҕонньорум олох ытыы олорор. Эн бэйэм барбыккын уораҥҥын. Эмтэммиккин диэн. Онтон аны оҕонньоро кэллэ. Аны кистээммин күнүс эмэрийбэппин, киэһэ аҕыс чаас кэнниттэн эмэрийэбин. Онтон оҕордугунан чэ биир эмээхин киирэр, иккис эмээхин киирэр. Онтон аны кэнники түөрт биэс буоллулар, киэһэ да күөс өрүллүбэт, оһох тоттуллубат. Ыстапаан, Ыстапаан бөҕөн киирэн барда. Онтон үссүү буоллубут, дьоллоох табыллыбатыбыт. Онтон арай биир күн таҥас сууйа олордохпуна ааныммын ким эрэ тоҥсуйар. Онто киирин диэтим, арай олох билбэт киһим киирэн кэллэ. Уонна этэ, былыр туста сылдьаммын илиибин таһаарбытым, онтум тоҥолоҕум ыалдьар диэтэ. Олор оттон диэтим. Ыллым даҕаны мэлийдим онтон арай аны Маргыын аллаан аһыллар уонна Ибрагим Владимирович киирэн кэллэ. Онно эттэ, Наталья Егоровна, бу буоллаҕына моя эмтиир кылаабынай бырааһа диэтэ. Ону билэн олоро түһэр. Соһуйаммын. Онтун булан бэрэбиэккэлии сылдьаллар эбит. Билбээн ньымаа буолла. Ол бэрэбиэккэлээн дьэ ол киһи бэттэ куоракка саха эмчит норуот эмчиттэрэ мустаннар мустан эрэллэр. Онон аны массажка үөрэнэ барыаххытын наада, син биир медицинскэй суох наада. Кумааҕы диэтиннэ ханна эрэ аҕалбытым баара буолуо. Ээ, ол тураллар аһа. Онтон тураммын куоракка киирдибит, солдат аба кэллэ хорообуттан Ульяна Николаевна дьон күн иккиэн киирдибит. Онно киирбиппитигэр Прокопий Григорьевич диэн ол спортивнайбыт тойоно баар эбит дириэктэрэ туту. Ол дьэ тутан ылан кэпсэттэ уонна хайдах эмтиигитин иигин диэн эттэ Онно уопсайынан биһиги саха эмчиттэрин туспа тэрилтэ оҥороору гынабыт, онон эһиги онно кыттыһаҕыт, тылла тэрийиэхэйин диэн буолла. Ити Дуранова кэллэ. Сонно элбэхпит, ити эмчиттэр кэллэхтэрэ ини. Ыҥыртаабыттар буолар, Бүлүүттэн игин Кэбээйиттэн Кубаров кэллэ. Уус Майаттан эмиэ биир оҕонньор кэллэ. Оннук кэлэн кэлэннэр дьэ муһуннубут. Уонна биир Николаев Саша диэн юриһы бүтэрбит уол баар этэ, эдэр баҕайы оҕо. Ол ону үүрэн-түрүйэн туох тэрилтэ буолабыт дииллэр. Онно ити тойотторбут былааны буолбаттар. Эмиэ туохпут саха эмчитэй. Тоҕо сыллар ити? Былыргы былыргы тугу баран көрбүтэ хатыыгыт диэннэр буолбатахтар. Ону дьэ ол уолбут эрэйдээх эрийсэн эрийсэн тэрилтэбитин тэрийбиппит. Онтон бастакы сийиэс диэн буолбута. Онно Кондакобу президенинэн таллахпыт дии. Онон Кондаков президеннээх Аҕа эмчиттэрин ассоциацията диэн тэриллэн хаалла. Онтуйбут аны биһигини сылга биир ыйга хайаан даҕаны чилиэннэрин командировкалыыр. Ол мин холобур Орто Халымаҕа Березовкаҕа кыыспар хаста да бара сылдьыбытым, Хатыҥнаахха сылдьыбытым уонна туохха Өймөкөөҥҥө Уус Ньараҕа сылдьыбыппыт, Үчүгэйгэ сылдьыбыппыт, Төрүккэ сылдьыбыппыт, Намҥа Хомустаахха сылдьыбыт, Намҥа бэйэтигэр тэрилтэлэри кэрийэ сылдьыбыппыт. Оҕордукча бөлөхтөрүнэн ыыталлар биэстии гына-гына. Онно бараммыт ол бөлөҕүнэ сылдьаммыт оттон дьону эмтиир буолар. Сорох дьоннор кыайан кэлбэттэр, ону дьиэлэригэр баран эмэрийэбит иҥин. Уонна оттон бэйэ-бэйэбитин ол биэс киһиттэн бэйэбит бэйэбититтэн үөрэнэбит. Кини хайдах гынарын эмиэ үөрэнэр буоллаҕа. Онон ол сылдьаммычча Өймөкөөҥҥө бараммыт, Өймөкөөн куобаҕар ыҥырыллыбыппыт, Өймөкөөн хааһыгар ыҥырыллыбыппыт. Уонна Өймөкөөҥҥө наһаа үчүгэй музыкальнай инструменнаахтар эбит. Ол киһилэрэ этэр, бу маннык инструмент японскай, бу Саха сиригэр икки эрэ баар диир. Онно маннык байааҥҥа оонньоотоҕуна, ити ударнай игин ол бу сахтыр буолара игиннэрэ бары оонньууллар. Истэргэ. Онон ол интириэһинэй инструмены көрөн кэлбитим дьонно бара сылдьан. Дьэ, хоту дойдуга дьэ хайдах дьон эмтээбитин туһунан дьэ кэпсиэҕэ Наталья Егоровна. Онто кыратык сынньана түһүөххэйин, перерыттыаххайын. турбаппыт. Билигин тылы биэрэбин Владислав Власьевич манна Нөрүктэйи нэһилиэгэ муниципальнай тыа сирин сайыннарыытын түөлбэтэ кэлэн олорор. Манна аҕа баһылыгы солбуйааччы дьэ киниэхэ тыллары Владислав Власьевич. Кыратык Наталья Егоровна бу биһинэбикке билбэт киһи ол Били бэйэтин кэпсээтин курдук урут Советский Союз саҕана кирдик бобуулаах элбэҕинэ истии саба да буоллар талаан доҕор диэн доҕор тааһахха хаайыллан Дьааҕын бүүрэххэ улахан ойууттар иэнтэн биир Тыыннарын таһаараллар эбит. Энергията мунньулла-мунньулла ханна эрэ тахсыахтаах буолуо. Холобура ол энергиятын таһаарбатаҕына ол киһиэхэ бэйэтигэр эмиэ куһаҕаннык дьайыахсыт буолуо дии саныыбын. Онон биир кими эрэ имэрийэн, хомуйан, эмтээн Ол эниэргийэтин таһааран бэйэтигэр да үчүгэй буолар. Ону биһиэхэ боростуой дьоҥҥо эмиэ үчүгэй буолар. Наталья Егоровна микродаттан билэбин. Бэйэм төрүккэ улахан буоламмын. Мин эбээлээхпин кытта кэккэлэһэр буолан олорбуттара. Мин кыра дьонунаа кинилэргэ тахтаах. Уолаттарын кытта оонньоон. Уһун кэммин онно атаарар кинилэр олордулар Кинилэр диэри чуолалар бааллар этэ. Уонна бэйэм эмиэ тоҕо наадыйдым. Синньигин өлөөн баран олох хамсамал буолан олордохпуна эбээм ыҥыран киллэрэр Сейчас. Мунчин тугудаах сейчас паче угал. Бэйэм эмиэ туһанан турабын. Того Степан Семенович отон турсуннаах бутчут олбуорун иһиттэн кирдиһэттэн туран хааһырыр. Көтөн түһэрэн Эйигин этэр, Степан Семенович. Булчут тоҕо этэ диир. Хас өлөрбүтэ диир. Холобура мин кыра уолум утуйа эһэм ойутан туруора күн оройо буолла утуйан утуйан туран үлэлээ диир Истиэпэ оҕолоро үлэлээн ырааппыттар диэн. Хайдах утуйа тоох буолан туран туга тиийбитинэн үлэлээбит оҕолор мас киллэрэ кыра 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 үлэни. Ну, Степан Семенович Наталья Егоровна бу биһи ытык ыаллар буолаллар. Онтон кинилэргэ Суһун олоҕу, уһун үйэни уонна доруобуйаны баҕаран туран бу миилэр депутаттарын сүбэлэрин дьаһалтатын аатыгар бу маннык сүбэлэрин ааттарыттан Хоро тохтоон эрэ чиккэйэн ба туоҕутун наада. Владислав Васильевич. Степан, тур кыратык өлдөс кыдан. О, тур. Кел, аттыгар тур. Подарокытын тутун, дебатта сирин. Дьара махтанабыт уонна билигин Наталья Егоровна Играй гармонь Свиньи струна диэн ансаамбльга дьарыктанар. Онон билигин буоллаҕына дьэ кинилэр ырыаларын тойуктарын истэбит. Музыката музыкалаах. Кэлэн биир ньиэмэттэри биэсин этэ манна икки үс ырыалаахтаҕына дьэр онон да биир ырыаларын истэ. Икки да кэлиэҕэ билигин бииригэр ыллаа. Өссө киирэн ыллахтар биир киирэн ыллахтара онон булана аныгыскыга кэлиэҕэ билигин ыллаа. Ырыаны көҕөрдө туруохха. Аны кэнниэ турун. Наталья Егоровна уруккаттан олох кыра оҕо эрдэҕиттэн истэбит, билэбит. Ону билиҥҥээҥҥэ дылы ырыатын, олох тойгун, дьонорго биһиэхэ биһи ансаамбылга холобур наһаа элбэх биһи олох хаһан да истибэтэх, билбэтэх ырыаларбытын, ырыаларын үөрэтэн, мелодиятын игин олох сыыһа халтылаабаккына сөбүлээбэт. Маннык буотах оннук буолуохтаах игин диэн дьэ биһиги үөрэтэр аҕай. Бу бастаан буоллаҕына играй гармонь, звени струна диэн туох инструментальный ансамбль баар этэ, хотя ыллыыллар этилэр эмиэ. Инструментальный ансамбль буоллаҕына гармонь Иван Ефимович Федотов уонна биримээннэ бу Павловскайга ити уникальнай көстүү диэхэ уонтан тахха почти хороҕор элбээтэхтэринэ күүрбэччэ да буолар балалайкаһыттар туохтууллар оонньууллар. Онно буолана дьэ Наталья Егоровна онно сылдьан, онтон бу кэнники 10 сыл буолла именно вокальнай туоҕунан баран туох Павловский вечерки диэн ансамблбыт тэриллэн онно кини биһиэхэ один из основателей диэхэ нуччалыйдахха нашего ансамбля. Ну, биһи Наталья Егоровнаны, конечно, эрийбит, саҥарсыппыт, улахан маннык тугунан сахалыы эттэххэ дьоһун, сүдү киһи туохпут буолар, дьүөгэбит буолар. Ону Наталья Егоровна Ырыа диэн эмиэ биир киһини эмтиир туохтаах эмтиир туохтаах суолталаах ыллыыр киһи туоҕа Тыынар туоҕа эмиэ хайыыр ону уопсайынан ырыа диэн киһи духовнай доҕорун тэһэрээстээх буоллаҕа дии. Киһи санаатын көтөҕөр, настроениетын көтөҕөр, киһи олоҕун уһаттар. Ырыа диэн оттон уопсайынан ити мин эрэ тылым буолбатах, мин диэн онно өссө олох кыра туохтаах киһи буоллаҕым дии. Биһи уонна Наталья Егоровнаҕа бүгүн бу үчүгэй баҕайы эмиэ дьикти туох идэлээҕинэн биһигитинитэн биһи ансамблга эмиэ оттон репетиция кэлэрбитигэр илиибит ыалдьар, эмиэ туохпут ыалдьар, атахпыт да ыалдьар ырааһынай буолабыт ону хараазы же олох хаба тутан булаачык маннык ону имириэк киирэн бар ай кай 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 кыбаттаамай диир диир ону Ото мантыка иннин эрэ. Ыалдьаҕа ыалдьар батта дии. От ыарыйтыны өссө бус ыалдьар ыалдьар дии диир. Били бастаан, конечно, ыалдьар сыттахына отвечайдыыр буоллаҕа дии. Просто массаж курдук буолбатах. Белая энергетика диэн олох, конечно, атын. Аха. Вот. Биһи буолланы биһэн сааммыппытыгар Наталья Егоровна 10 сылы быһа биһигини эмиэ түмэн, биһиэхэ туох хахха-дурда, кэлэрбитигэр барарбытыгар сүбэһит-амаһыт буоларыгар наһаа конечно үөрэбит. Аха, уонна олох хахалаах, дурдалаах буоллахпыт дии. Аха. Чэ, онон күн кэбэ ийэ курдук ханааммыт Наталья Егоровнаҕа Я махтал диэн сахалыы Ийэҕэ бу сиргэ күндүттэн. барытын тута хаба сирдэргэ толоробун. Олох. Барысын даҕаста. Бары. Уһун кэмнэргэ бу кырдьык бииргэ алтыһаннар олох бииргэ төрөөбүт курдук буоллахтара дии. Батта. Дьэ, аныгыскы ырыаҕытын өссө бэлэмнии олорун. Дьэ, биһиги айаннаахпыт хоту дойдуга тиийдибит. Наталья Егоровна. Хоту дойдуга мин олох дьабатах дойдуларым этэ гынан наар кыһын барабыт, иннинэ сайыны көрбөтөҕүм. Ол да гыннар оттон хоту дойду туһунан түүн хараҥатын, күнүн сырдыгын көрдөҕүм дии. Ону төһө буолар Ый буола барар. Ону буоллаҕына ол бардахпытына анараанылар хаччылар түһэр сирбитин, аспытын уонна эмтиир сирбитин бэйэлэрэ булаллар. Уонна өссө ол Саха ассоциацията чэчирээтин диэннэр 10 000 харчы биэрэллэр. Ол бириэмэҕэ биһиги биэһин сокуобай диэбит. Онон ол харчыга 10 000 диэн почти уон ынах диэкка. Онон дьол хаха биһи оннук ырыттахпыт аайыгар ону мин мөҕөттөр этим, оттон эмиэ били тыах киһитин быһыытынан бу биһиэхэҕэ 13 хамнастан холкуостаахтар киэннэрин биэрэллэр диэммин наар тутуһан Кондакоптан мөҕүллэр этим. Дьэ, эмиэ Наталья Егоровна бэйэтин тугун баһааран эрэр. Кырдьык, уон холкуостаахтар 13 хамнастартан ылаллар, бу хантан уонна харчыллаллар. Уоннуу тыһыынчанан биһиэхэ көмө биэрэллэр диэн. Онтон оҕолору сылдьаммын ол киһи үөрэҕэ суох сылдьан киһим хайдах эрэ интэриэһинэйэ суох диэммин дружинаҕа барбытым. Ыыппыттара. Онно ол дружинаҕа барбыппытыгар дружина бэйэтин кинигэтин бэлэхтээбитэ. Ити буоллаҕына ол ыарахаттар отзывтара уонна ити испииһэк, списочный бүтэрүттэр эмэри ким эмэрийтэрбитэ баар. Уонна ити ол туохтар свидетельстволар. Массаж киэнэ, дружина киэнэ ханныга. Дружинаҕын чэ кэпсээ. Дружинаҕа буоллаҕына эмиэ соҕотоҕун барбытым. Москваҕа. Кими Кондаков кыттар? Оо, бэйэбин үмэ соҕотохтуу ыыттахтар Антах тиийбитим арай мантан кыргыттар бааллар эбит. Ити Сайыына, Хайыыналыын, Хайыыналыын Москва гостиницаҕа киэн биир хоско олорбуппут. Ону эн олох дьоннорум ыҥыр да ыҥыр буолаллар, кэл тугун да гостиница олорон хаччы Ону буоллаҕына ол сайын олох барыма мин эйин элбэххэ үөрэтиэм диэбитэ да дьонум олох кэлэннэр илдьэ барбыттара. Кини ол иннинэ эрдэттэн эмтиир ыттаҕа. Ол оччоттон сүрэҕэ ыалдьар этэ. Атаах бурдук дьол туохха үчүгэй кырдьыах былааннаах этэ. Уонна кинилэр буоланна Гальпериҥҥэ үөрэммит Кока-Кола Елена Петровна Иванова Кинилэр төбөт кыыс үөрэнэ сылдьалларыттан Гальпериҥҥэ мин мин ыҥыра сатаабыттара Ол гынан мындан дружинаны көрбүт туохтаахпын махталлаахпын арай биир бүтэрбит саҕана кууспутугар арай мин көрдөхпүнэ атала хара аталаах кылабачыгас көстүүмнээх түөтэ киирэн кэллэ уонна улахан үрдүк баҕайы тобугунан саппыкылаах саппыкытыгар буолманык ити көрдөхпүтэ сыапочканы иирбитэ чаллыргыы сылдьар да хаама чыҥырҕатан аҕай дииллэр көрөбүн ону дьахталлар ити кожа дииллэр мин көрдөхпүнэ хара аталаас кылабачыйа сылдьар Ол кэллэ даҕаны да, кэннигэр маннык олорор түөрт дьахтар үүрэн истэ. Тыы дьону кыбыстар өрө астын билээмэ сирдээн тибийэхпит сир хатаанах халлааннаах өрөтөхпүн халлаан ыраах. Аны миигин үүрэрэ буолуо диэн. Дьэ бу соҕотоҕун тиийбит киһиэхэҕэ киһи кыбыстыыта, киһи кыбабыт да. Онтугум түөчэм чакбарларын эрээтинэ көрдө, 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 көрдө уонна миэхэ кэлэн аһара баран хаалла. Һуу дии санаатым. Онтон дети ол туохтаата. Онтон дьэ дьахталлар кытта кэпсэттэн дуу буоллаҕына биир дьахтар туран бэлэх биэрдэ дружинаҕа. мин Дьокуускайтан Саха сирэ диэн значок атыласпытым аэропортан. Онтум биирэ сылгы, биирэ ынах значоктар. Уонна Саха сирэ диэн суруктаах буоллаҕа. Баатар Петюров маны төгүрүк иинди. Ону буолан мин илдьэммин биирин ол мэрийэргэ үөрэтэр Вашкевичка биэрдим сылгытын. Дружинаҕа буола ынаҕа түбэстэ. Ону Дружина «О, корова» диэн буолу үөрдэ аҕай. Уонна тутан ылан сыллаата, онтон хайда эрэ эр ыла санаатым, тыы аача чэрбэрдин, туох эрэ баар диэтэ быһыылаах дии санаатым. Онтон ити кинигэ биэрбиттэр Симилей диэн били көрөр буолла биһи хахыл кытта билэрбэтин. Онон ол Симилей диэн бэйэтин ырыаларын бэлэхтээбитэ. Инньэ гынан бу толкуйдуубун дии. Ото ити буоллаҕына ол тиийбит сирбитэ бардыгар тэн биэдэмэс оҥостор буоллахпыт дии. Онно төһө оккобой өлөрбүккүн, тугу хайаабыккын сэбиэккэ бараҥҥын бэчээттэтэн иһэр. Ханна манна да. Оо, антах Аа, сөп оҕуруу диэ. Ээ, хоту диэ. Уонна Налогияны батар боччолорго. Оо, ото бэйэлэрин уот күнүчэ биэрэллэр Онно аламмыт киһи токкокоппута биэрэр. Ол бириэмэ хамнаспыт диэн биһи бэйэбит үлэлээбит хамнаспыт 60 бырыһыанын тутан ылан иһэр этэ. Ким? Кондаков. Ол ассоциация тэриллиитин тугар туругурабыт туһугар. Онтон аттестация барбыппыт кэнниттэн 4 бырыһыанын ыларга 60 Инньэ гынан олох билигин кыра харчыга диэккэ хайыылларын эрэ иһиттэр буолла. Уонна кимиэхэ үөрэппиккиний? Салгыы. Оттон Хандыыбаҕа диагностика үөрэнэ бар диэн ыыппыттара. Аны буоллаҕына ол Хандыыбаҕа тыһыынча киһи үөрэнэр биир Ону ол тыһыынча киһиттэн киһи кыайан Хасса да тоҕуска киирэҕин, киэһэ тоҕуска тахсаҕын. Биир чаас эбиэттиигин, ииттиигин, онон бүтэҕин. Дьэ кыһалҕалаахтык үөрэтэр дьон ол баар. Аны бириэмэ барбытын олох билбэккин. Били конспект да конспект интэриэһи баайта кэпсииллэр, ону били сатааман олох. Бириэмэ барбытын билбэккин. Онно арай киэһэ таххарын саҕана көрбүтүм тоҕустаах. Оҕо онно ол Хандыыбаҕа үөрэнэн международнай ханна да бардым даҕаны да ол удостоверениены көрдөрдүм даҕаны да хайыахтаахпын эбиппин. Это үлэлиэхтээхпин. Ону буоллаҕына ити Галина Николаевна ити олорор дии. Биир күн киниэхэ барарыттым, ону буоллаҕына Сотоҕо ойууттар усхуоттара буолар үһү да бардыбыт диэтэ. Уонна көр эрэ хамантан эн бөтөҕө, хотоҕо, хотоҕо, бөтөҕө да буолла. Биир чааһынан бэйэм да транспордаах буолаҕына тиийбэппин. Аны суолбут ыстырааһынай куһаҕан ол бириэмэ. Ардах бөҕө. Ардах бөҕөтө, киттаах уулусса маннык хонуу чаллахха Сото буола диэн күөл иһигэр Аны буоллана биһиги биир чааһынан бу өрүстэн Михаил Петрович илдьэн туохха Бэстээххэ бырахта Майа уолугар. Ону ол ол Майа уолугар бырахпытыгар Захаров тиийэн кэллэ Бииктэр. Бииктэр. Кини алар Бөкөҕө бырахта. Бөкөттөн аны улахан маннык трактор Уу баһа эчэрэбит. Улахан трактор, трактор олорсоммут. Хотоҕо тиийэн хааллыбыт, аны көрбүппүт олох манна уон ааһыыта турбут дьоннор 12 иннинэ хотоҕо тиийбиппит. Ону сөҕөбүн ээ, киһи барар түбэһэр булан түбэһэр эбит диэн. Онно Ити эдьиэй Дора баар этэ. Уһун курбуу хараҥа черталаах. Эдэр уһун да уһун. Бука бары Дьаакынап Бааска эҥин буолан маннык бары турабыт кини олох маннык улахан баҕайы. Курбуу курдук иҥигэс этэ. Онон тубайбыт буоллаҕына Маччыыта Дьөгүөр кэлэн билэҕит бытта. Быраатым ыт өлөөрү ытар бүтэйдээххэ онно баран эмтээ диэн Илдьэ барда ол киммитин Чөлө эдьиэй диэбэппит дуорабытын. Онтон бу кыыспыт барыста. Ону өтө успейдаан кэлбэтэ буолуо киэһэ мероприятиеҕа диэппит. Ана кыыспыт киирэн кэллэ. Онтон кэлэ хобут. Дьаакынаптар чэйдэттэхтэрэ дии. Ону ол суоппара этэр. Дьэ дьикти буолар эбит. Бүтэйдээх суолун курдук нэксиэлээх суол суох этэ. Олох асфальт курдук ырыттым диир. Көтөр Бэйэм массыынам көтөн иһэр. Көтөр курдук айаннаан кэллим дии. Олох маннык иннэр-таннар диэн биирдэһэргэ Олох Олох хойут барбыттар ээ. Хойут. Асфальт устун барбытым, асфальт устун кэлбит. Асфальна да дии кырдьыбаттара буолуо диэн дьэ сөҕөн кэлбит. Аны теор эдиэр дуора күүстээҕин биһалларга Аны онно Америкаттан кэлбиттэр ойууттар. Аан дойду ойууна барыта кэлбит. Аны ол Эмиэрикэбит дьээдьэтэ аны киэһэ чэйдии олордохпутуна сүрэҕэ ыалдьыбыт таххан көрөр үһүбүт диэн буолла. Ону мин бастакы курдук олорбут Надя маннык олорор этэ, мен маннык олорор этим. Ону была били помощь көрдүүллэр да бардаҕым да сразу ойох хаалбыт. Онтон ыламмын ол дьэ дужуунанан эмтээтим. Онтон арай харсыны буолла, онтон Надям тиийэн кэллэ. Онон Надялыын чоҕурдук кэпсэтэн бараммыт бардыбыт. Онтон арай туох хасыныгар буолла эрэ дьоммут эттилэр. Эн биһигини кытары Аляскаҕа барыс. Биһи ээ суох мен хаччым суох дии. Ону буланна ой биһи тууса көрдөөбөппүт паспоргын эрэ биэр. Уонна ол загран паспорт да көрдөөбөппүт, тугу да хаччы да көрдөөбөппүт. Онно дэммит Аляскаҕа күүлэйдэтиэхпит, сырытыннарыахпыт уонна ол аҕаламмыт Дьокуускайга түһэриэхпит диэн. Олох тугу да көрдөөбөппүт. Ону буоллана биһи кыбыстан өлө сыстым, пахай даҕаны аата сүрүн ол аны Аляскаҕа бара сылдьыам дуо диэммин. Надям булана ымсыырар, барыах, барыах. Ээ суох, дьэ хайдах эрэ. Онно баран олох билбэт дьоҥҥор халап көрө сылдьар хайдах эрэ Анаан пресс-тэбилэйдээн көрөн бараммын аккаастаан Барбыт буолан мин интэриэһинэй буулабын кэнники дьахталлар бараллар диэбит сибэкки сибиэтэ мин кэнэммитигэр барбатыбыт. Сөп. Дьэ, Америкаҕа барбатыбыт. Онно туох хамса дружба диэн табах таппыппыт бука бары ол Оҕонньордоро манна улуун доҕон хамсалаах олох били миэтэринэн диэн. Ону бары табах туталлар эбит. Олорон табах тардаллар. Уонна киһини маннык тэлитэрэллэр таттараллар. Уопсайынан элбэх интэриэһинэй спортка Киһи барыта тардар ону. Айаххар уган иһэх. Галина Николаевна Били сиргэ сиргэ сиргэттэрбэттэр. Киһи Айаххар туруорунан анньан манна баҕарар тиийэбин бэйэм суолаһынан барбаппын. Ордук. Дьэ билигин салгыы өссө перерывтыыбыт, эмиэ тохтобулга барабыт. Ол курдук бүгүн биһиги бу хаан кинигэни дьигинэн эмиэ билиһиннэрээр гыммыппыт. Аан Дархан махтал ийэҕэ диэн. Бу булана Наталья Егоровна бэйэтэ норуот эмчитэ, онтон бу Надежда Аржакова Иванова диэни Сорохтор истибиккит буолуо, эмиэ норуот эмчитэ, удаҕан диэн улаханнык киһи ааттыыр киһитэ. Сүрдээх элбэх кинигэлээх, Россия союзтарын журналист суруйааччыларын союһун чилиэнэ, хоһоон бөҕөнү суруйар, айылҕаны кытта айылҕаны чөлүгэр түһэриигэ сүрдээх эмиэ элбэх үлэлэрдээх, эбит. Онон буланыта биһи киниэхэ туспа кинигэ презентацията оҥоруохпут диэн Агафья Ильиничналыын кэпсэттибит. Онон билигин буоллаҕына бу кинигэни оччоҕо тохтотабыт гынан баран, биһи бүгүн бу кини били хоһоон наһаа үчүгэй хоһооннору суруйар сөп. Ону ийэҕэ улуу ийэ улуу таптала диэн. Оттон биһи бары ийэлэр буолан кэлэн олоробут. Онуттан тапталбыт биллэн турар оҕолорбутугар буоллаадьыбыт да, оҕолорбутугар, дойдубутугар диэн, дьиэ кэргэммитигэр диэн. Бүгүн биһиэхэ бу культура дьиэтин үлэ исписэлиистэрэ бу хоһоону эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Онтон дьаһалга Агафья Ильинична эмиэ тыл биэрэммит истиэхпит. Надежда Аржакова, Иванова, Ийэ улуу таптала. Сир үрдүгэр дьылҕа биир эрэ. Кэлэр-барар кэм кэрдии, киһи кырдьар, сааһырар, олох тэҥҥэ ааһар дии. Аан дойдуга арай биир өрүү тыыннаах дьикти күүс. Истиҥ, сылаас, уйаҕас ийэ улуу таптала. Сааскы күннүү ып-ыраас, намыын намчы ахтылҕан, күндүттэн күндүбүт ийэ сырдык сыдьаайа. Ыырбат, ыырбыт кэҥээн улаатан, айар-тутар айаҥҥа сирдиир сулус мэктиэтэ, ийэ наҕыл сүбэтэ. Суохтаан, ахтан мунчаарар сааһырбыт мин сүрэҕим, сылы ыйы уҥуордаан ийэ тыына минньийэр, олохпутун арыаллыыр үрүҥ алгыс тылынан. Ымыы буолан арчылыыр ийэ сылаас сүрэҕэ. Харыс сэмэй таптала, куруук чугас амарах, иэйии ытык биһигэ, сир үрдүгэр күн ийэ. Бэйэҕин быккаты билиһиннэрэҕин да билбэт Бу Степан Семенович кэргэн Степан Семенович кэргэнин бииргэ төрөөбүт Инньэ биһи Натальялыын Бадьалыыр кэргэннэр. Биһи бастаан манна хэттуан биэс сыллаахха ыал буолан кэлбиппитигэр Натальялаах уже бу алта сэттэ сыл иһигэр биэс оҕолонон олороллор этэ. Бір бааччы ыал буолан бу нэһилиэккэ аатыран олороллор этэ. Оччолорго үлэ бөҕөтүн үлэлээ. Степан Семенович буоллаҕына булчу бэрдэ тайахчыт инньэ гынан бу нэһилиэк төрүт олохтоохторун барытын ол тайаҕынан аһатан сиэтэн олорор этэ биһи кэлэрбитигэр. Бу оччолорго оччолортон ыла биһи дьэ Натальялыын бииргэ биир ыал курдук олоробут. Кини мин оҕолорбор икки синиэ курдук. Мээнэҕэ этиэҕэ дуо Екатерина Александровна этэр этэ. Хас кылааска киирдэҕим аайы барыта бу Наталья Егоровна оҕолоро диэн. Оччо элбэх оҕолоох диэн. Любовь Михайловна эдьиийбит кыыһа эмиэ Кириллина. Кини кини эмиэ бу Наталья Егоровналаах эҥэрдэнэн сылдьыбыта. Инньэ биһи оҕолорбутун кытта уонча оҕо буоланнар бу дьиэ кэргэҥҥэ сырыттахтара дии иитиллэн. Инньэ гынан билигин биһи сиэттэрбит саҥас абаҕаа диэн олох эбээ эһээ диэн ааттыыллар. Бу дьиэ кэргэни билиһиннэрдэххэ бу сүрдээх бэйэлэрэ бэйэлэрин бэйэлэрин кыахтарыгар диэххэ дылы нэһилиэккэ биллэр ытык ыаллар. Биэһин биэс сыл олоруу диэн элбэх туох инньэ гынан бу Нерюнгри нэһилиэгэр саамай ытыктанар ыал диэн этэбит. Аны Наталья Егоровна бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах эмчит, саха бастакы эмчитэ буолар. Оччолорго тоҕуһуну сыллардаахха дьэ бу экстрасенстар күөдьүйэннэр бастакы дьэ саха эмчиттэрэ диэн аатыраннар эмтиир туох тэриллибитэ ассоциация. Онно киһи бөҕөтө үөрэнэр, киһи бөҕөтө дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр. Онтон ыла Наталья Егоровна дьэ бу эмчит быһыытынан, массажистка быһыытынан биллэ биллэ сылдьар. Киһи бөҕөтүн киһи бөҕөтүн махталын ылла, киһи бөҕөтүн эмтээтэ, дьоҥҥо барытыгар көмөлөһөр сүбэ-ама буола сылдьар киһи. Аны туох диэн бу Наталья Егоровна илиитигэр биотоктаах. Кини илиитинэн хайа баҕарар тутта даҕаны киһиэхэ ханан туох ыарыы ханан ыарыытын барытын билэр. Саха дьонугар барытыгар биоток баар. Саха дьоно бары иһин биир туох эрэ даардаахпыт. Ол гынан баран кимиэхэ эрэ арыы элбэх, кимиэхэ эрэ арыы итэҕэс диэххэ дуу. Или хайатарбаппыт. Так, мин бүгүн соруйан көрдүм. Бу Наталья Егоровнаттан элбэҕи билиэххэ сөп. Бу көстүбэт эйгэ диэн баар. Көстүбэт эйгэ кистэлэҥнэрэ диэн наһаа элбэх. Ону көрө үөрэниэххэ наада. Чувствуйдуохха наада. Так, мин бүгүн этэ Телефону Буолла. Этээри гынабын. Так, эһи хайдах олороргутун. Олоппоско киирэн хайдах олорбутун көрдүм. Биир да киһи мин көрөрбөр бу олоппоһун ырастаммата. Көстүбэт эргэ диэн баар. Хас биирдии бу олоппос баар дии. Бу олоппоско арааһынай дьоннор олорбохторо дии. Ыарыһахтар, үчүгэй санаалаахтар, ыарахан санаалаахтар. Ону хаһан бааханна ырыттыыт даҕаны илигитинэн ырастыахтааххыт. Оччотугар бу хас биирдии киһи илиитигэр беток баар. Ону маннык гынан ырастаатыы сөбүллэ. Онно бутук баран Итинник кистэлэҥнэр дьэ бу Наталья Егоровна олох үчүгэй билэр буолуохтаах. Аны гынан туга дьээбинэр. Так, алгыс, алгыһы. Хас биирдии иҥэ Иҥэ, иҥэ, иҥэҕэ бэлиэн этэ оһон наһаа үчүгэйдик ахталар биэ оҕолор. Хас биирдии иҥэ бэйэтин ис санаатыттан оҕолоругар алгыс эттэҕинэ, ол алгыһа барыта тиийэр. Бу биһик кииммититтэн саҕаланар буоллар дии. Так, ону буоллаҕына, оҕолорбутугар биһи наар үчүгэй эрэ баҕарыахтаах эбиппит уонна отунан киһи эн сатаан саҥарбат, сатаан быстаабат буоллахына оту чиэрэс. Отунан чиэрэс бу оҕон состояниетын, оҕон тугу саныырын, хайдах сылдьарын барытын билиэххитин сөп. Онно иҥэ просто кыратык алҕаан эрэ ыытар, оҕо биэрэр. Бу онно буоллаҕына үчүгэй балыктар бааллар. Сахаҕа саамай магическай от диэн баар үөрэтэ. Бу маннык туһаныахха наада. Аны буоллаҕына туох алгыһын этээр гынабын. Билигин буолар биһиэхэ бу уу кэлэн эрэр би. Уже кэлэн эрэр. Бу манна биһи алгыс оҥоруохтаахпыт. Өрүспүтүгэр, олору сирбитигэр. Так мин буоллаҕына Алдан өрүскэ Алдан өрүскэ төрөөбүтүм. Инньэ гынан биһи мин кыра эрдэхпиттэн итини хайдах эрэ өйдүүр этим, кэпсэтэллэрин, тохтуулларын. Ону буоллаҕына хаамай боростуой методика. Куобах сэриититтэн кыратык ылаллар этэ уонна ону сэтиинэн сэтиигэ маннык үс тугунан баайаллар уонна алҕаан бараннар бу уу биһиэхэ куһаҕаны оҥорботун диэн өрүскэ ыыталлар. Ону алгысчыт оҥорор. Оннук оҥоруохпутун сөп биһи. Самый это простой методика. Оччотугар бу Куобах тириитэ. Куобах суох. Ону сте баар аҕай этэ. Кыра кыра. Аны буоллаҕына туох кэм баар. Ити истэргиттэн диэн этэбин. Саха төрөөбүт күнэ диэн баар. Бу буола лечение равнодействие. Биэс хонук устар кэлэрэ буолла. Бу саха төрөөбүт күнүн буоллаҕына кулун тутар сүүрбэ биристэн 25-игэр дылы халлаан аһыллар. Диэн саха төрөөбүт күнэ. Ол уонна алгыс оҥоруохтаахпыт. Оннугу бу нэһилиэккэ оҥорорбут эбитэ буоллар. Бу маннык Наталья Егоровна курдук дьоннор онно алгыстаан оҥороллоро эбитэ буоллар. Бу дьэ кырдьык киһи биһи оҕолорбутун да көмөлөһүөтүбүт уонна куһаҕан барыта барыахтаах этэ уонна үчүгэйи эрэ түсүөхтээх этибит сөп. Онно буоллаҕына туох хаамай боростой методика эмиэ. Боростой методика буоллаҕына биир сыл аайы оҥоробут ити методиканы. Уже мин буоллаҕа уруунаҕа үөрэнэбин. Онно сыл аайы биһиги алты-сэттэ сылбытын уже итини оҥоробут. Онно буоллаҕына тиит маһы эрдэттэн маннык көҕөрдөбүт. Ону күөх били көҕөрөр. Ону ыламмыт туохтуубут. Алгыс оҥорорго онон били алгыска уоһаҕынан алаадьы оҥоһуллуохтаах. Уонна туох маннык эмиэ сэтии. Сэтии иһигэр тураҕын, төгүрүк. Онно буоллаҕына кумааҕыга били суруйаҕын куһаҕан ыарыы биһиттэн бардын, куһаҕан дьаллык бардын, арыгы табах биһиттэн дьаллыга бардын диэн суруйан баран ол онно кутаа уокка уматаҕын. Ол оннук оҥоһуллар. Ол олох үчүгэй эбит. Аны буоллаҕына ол дьэ туохпутуна били мутукчабыттана маннык далбаатааммыт ол били күн икки хайыһан тураммыт үчүгэйи үчүгэй көрдүүбүт. Биһиэхэ доруобуйата, биһиэхэ үчүгэй олоҕу диэн көрдөһөбүт. Биһи көрдөһөбүт эрэ буолла. Аны буоллаҕына Бу маннык оҥордоххо киһи тохтуур. Бу халлаан аһыллыытыгар киһи көрөр способнаһа аһыллар эбит. Дьонно көрбүччү буолаллар эбит. Ким сайдыыла? Бэйэни сайыннара сатааһын диэн. Саморегуляция. Так, итини буоллаҕына саморегуляция сайдыбыттар билэр буолуохтааххыт. Сайыны үөрэппит этини. 91 сыллаахха Сайынаны кытта манна аҕалан мен манна саморегуляция ааһытыбыппыт. Тоҕон бииргэ. Так, онно манна сайдыбыттан баллар этэ. Так, сүүрбэ. Э, Светлана Павловна сылдьыбыта. Онно ол сайынан үөрэппитэ. Ол кэммэр ол бириэмэ үөрэппитэ Саморегуляция диэн. Бэйэни бэйэни бэйэн салайыныахтааххын диэн. Дьоҕургун арыныахтааххын, талаанын аһаллар, бэйэҕин бэйэҥ эмтэнэҕин диэн. Наталья Егоровна Сайынаны, икки бастакы эмчиттэри Надежда Алексеевнаны, Мария Ивановнаны, Александра Константиновна Чиркованы кытта Валерия Владимировна, бары биир Валентина Ивановна Убаевская, бары бииргэ жүрүппүт бары биһи. Наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй дьоннор. Аны Наталья Егоровна интэриэһинэйэ диэн бар Валентина Ивановна Убаровскаяны кытта биир күн төрөөбүттэр, уонна биир сыл. Игирэлэрбит диэн ааттыыллар. Наһаа интэриэһинэйдик. Валентина Ивановна манна наар кэлэ сылдьар этэ. Оннук үтүө дьоннор олорон ааспыттара диэхпин баҕарабын. Дьоҥҥо үтүөнү эрэ баҕарар, дьоҥҥо үчүгэйи оҥорор. Киһи дьон доруобуйатын туһугар үлэлээн ахан биэрбиттэрэ. Ол олортон биирдэстэрэ бу Наталья Егоровна буолар. Онон биһи нэһилиэк дьонноро Наталья Егоровнаҕа махтанан махтаныахтаахпыт. Уонна кэтиттэн өссө элбэҕи билэ сатыахтаахпыт, туһаныахтаахпыт. Даан диэбиккэ дылы. Онон дьэ Наталья Ивановнабытыгар Степан Семеновичка бары үчүгэйи баҕаран туран, өссө даҕаны уһуннук олоруо, өссө даҕаны оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, хос сиэҥҥитигэр көмөлөһө, арчылыы, арчылыы туран диэн бэҕэ санаалаахпын. Уонна бу бэйэм ааппыттан бу маннык самодеятельнай оҥоһуу баар. Бу маны бары билэрбит буолуо, хайдах оҥоһулларын. Бу буоллаҕына мыыла. Наһаа үчүгэй бу маны кинилэр бу дьиэлэригэр туран эрэ сайыны саната турдун диэн бу дьэдьэн, клубника, сибэкки, туох баар барыта баар. Бу маннык өрүү маннык кинилэр дьоллоохтук олордунар. Баҕа санаабын этэбин. Наталья Егоровна дьэ кэпсээммитин саҕалыахха, дьэ эппиттэрин курдук дьон сүрдээҕин диэн эйиэхэ элбэх киһи эмтэннэ. Ото ыарыы даҕаны араастаах. Онон ханнык ньыманан эмтиигиний диэн. Наталья Егоровна, эн ханнык ньыманан эмтиигиний диэн. Мин ол туох хаанныыр игин диэҥҥэ улаханнык сыстыбатаҕым. Оттон наада буоллаҕына ким хайдах ыарыһах наада буолуон түүннүүгүн, ол хааллыгын, ол киһититтэн буолла бэйэн хайаан да бу оннук эмтиибин диэн буолбатах. Онтон ол онно манна сылдьаргын арааһынай ыараахха дьэ түбэһэҕин сорохторо биир случай кэпсиэм этэ. Өймөкөөн үчүгэйигэр сэбиэт сэкирэтээрэ кыыс ыарыһах баҕайы эбит. Аны буоллаҕына ол сэкирэтээрин көрбүппүт уһун баҕайы киһи батыһа сылдьар. Ону биһиги бу тоҕо уһун туга буоллаҕай игин диэн ыйыппыт хайаабыппыт. Таайа кини ол кыыс таайыгар үөскээбит уонна таайа өлбүт уонна ол өлбүт таайа кинини араҥаччылыыбын диэн батыһа сылдьар эбит. Ону биирэ буолла Уйбан эбит, инньэ гынан наар ыалдьар эбит. Аны биһи буоллаҕына, били Кондаков күлэригэр дылы, оттон ыраастаан кэбистэхпит дии. Бэйэбит санаабытыгар, санаабытынан билигин оттон оҥорон, ону ол күлэр этэ. Кэнники үс сылын ааһан баран чүөчэбитин хос кэлбит, булбут Таайа. Таайа хонуута. Анараа таайын хонуута. Аны ол кыыс бэйэтэ суруйбут этэ. Соҕурдук арааһынай случайдар буолааччылар. Бесконтактнайынан эмтиигин дии? Мен холобур без ити дружиналыы бесконтактнайынан эмтиибин уонна таны билигин үксүгэр точканан хайыыбын. Холобур киһи ыалдьар буоллаҕына ол ыарыыта киһи илиитигэр энергиянан биллэр. Онон ол точкалаан игин эмтиибин. Бэрийэн. Ити урут оҕоломмот дьахталар бэйин көмөлөспүтүн диэн кэпсээбитин. Онтон ити Березовкаҕа, Намҥа уонна туохха Тус Майаҕа Оҕоломмот дьахталлар кэлэннэр да эмиэ көрдөрөллөр, ону диагнозтаан баранын хайдах киһи диагнозтаабакка эмтиэххиний, бэйэни илиигинэн диагнозтаан бараҥҥын кинилэр эппит эр ыарыыларын кытары таарыйа атын ыарыыларын эмиэ оҥорон кэбиһэр буоллаҕын дии. Оччоҕуна ол илии мэлдьи бүтэ илиитин эрэ оҥоро туруон да. Хантан сигнал кэлэринэн диагноһынан тугу курдуккун онно оҥорон кэбиһэҕин, оччоҕо киһини үчүгэйдик үтүөрэр буоллаҕын. Ону ол оттон билигин маннык диэн эттэхпинэ аҕыс оҕолоохпун. Уонна манна ити этэрим да эппэтим да. Эт эт эт. А мантан эмиэ манна эмиэ баар. Онон ол Аҕыс оҕо ол аата аҕыс дьахтар Аҕыс күөтэ оҕоломмот. Ону арыт билигин оттон бэйэм эмиэ испэр хайыһаныыбын өскөтүн мин ол дьоннорго оннук оҕо хайаан биэрбэтэҕим буоллар баҕар бэйэм элбэх өссө сиэннэрдээх буолуом эбитэ буолуо диэн Чэ хайда эрэ кэлиитэ барыыта эмиэ оннуктаах. Бесконтактнай диэн ол аата хайдах Бесконтактнай диэн киһини таарыйбахтаҕын эрэ кини киниттэн кэлэр сигналынан. Вот это автобуска автобуска олордоххуна туоҕа эмэ ыалдьар киһини кытта кэккэлэһэ олорон хааллаххына биир харалатааһа. Ол киһи ыарыытын бэйэҕинэн таайаҥҥын ол дьону киһи кытта ыалдьар эбит ити. Эмэрийбит киһи баар ини диигин да. Эмэрийиэххин баҕараҕын? Ыксаатахпына это Это в смысле контакта балыыһаҕа сылдьахтахпына сорох дьахталлар эмиэ тахпытына били кэпсэтэр буоллаҕым Ону ыламмын хороҕор эмиэ мэрийэ кэбиһэбин иһит дьонтон балакыытата элбэх. Ордук ханнык органнарга үчүгэйгиний? Оттон онтугайбыт эмиэ ити бастаан ыта үс уорган кылааһынан курдук үөрэнэр эбиккин. Биир сыл холобур ис уоргаҥҥа олох үчүгэй буолаҕын. Биир кэмҥэ сүһүөххэ үчүгэй буолаҕын. Биир кэмҥэ чоҕурдук давлениеҕа эмиэ туохтаан баран иһэр. Бэйэтэ оннук систиэмэлээх буоллаҕа дии. Оттон билигин буолан үксүгэр точечнайынан эмтиир. Бэйэҕититтэн кэлэр сигналынан точечнайынан эмтиир. Сөп, онтон холобура кэтэллэр дии. Эмтээн баран ыраастанабын диэн. Онно холобура эн хайдах ыраастанаҕыный? Оттон ол ыраастаныыга Ыраастанар былаанньыгыттар. Оттон ону буоллаҕына ити тымныы уу үчүгэй. Кылаас үтүө оҥороннор кылаас уу аҕалан биэрээччилэр ыарахаттар. Мына тааска ылыта-ылыта. Ону олох муустаах уултаҕалыы диэн муустаах уу. Муустаах уунан ылан илиигин сууннун даҕаны да сигнала сразу ааһан хаалар. Онтон уонна ити үчүгэйгэ сырыттахпыт Өймөкөөн улууһугар үчүгэйгэ сырыттахпытына биир түөтэ биир бытык эспиирэ аҕалбыт этэ сэбиэттэрэ сэкирэтээри тутулун. Ол түөтэ аҕалбытыгар абыраммыппыт аҕай пиалаҕа испири көтөн бараҥҥын тымныы уга аҕалаҥҥын илиигин уган кэбиһэҕин уонна онтон ылаҥын илиини сотуҥҥун да бара турар. Аны биир киһиэхэ 15 мүнүүтэ көрүллэр итиэннэ командировкаҕа. Ону 15 мүнүүтэ киһи төһөнү оҥоруоҕай? Ол иһин дьэ били сыл тугунан барытын оҥоро сатаан хайыаҕа кыайтарбатах дьону үлэлээн бүппүт кэннэ ыҥыран иһин. Оттон иһин били этэргэ дылы оҥорон бараҥҥын мен хайаан да үтүөктүм диэн хайаабаккын буолла. Дьонтуттан бэйэттэн ыйытаҕын холобур эн миэхэ мэрийтэрэн баран хайдаххыный ол диэмин ону оттон сорохторо олох ааспата дииллэр, сорохторо ааста дииллэр. Сорохтор олох чэпчээтибит дииллэр. Ордук киһи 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 арааммыт. Уонна биир дьиктитэ баар суол устан хааман иһэн ээ бу Натааһа киирэн тахсыахха бээ хаһан эрэ онтугум ыалдьыбыта диэн киирэн кэлэллэр дии. Оннук дьоннор улаханнык үтүөрбэттэр. Онтон о дьэ ыарыйдым, онон Натааһа барыахтаахпын, онон хайаан даҕаны бэйэтэ маннык туох оҥостор. Оттон мин хайаан да Натааһа тиийдэхпинэ үтүөрүөм этэ диир киһи, ол киһи кэллэҕинэ начаас үтүөрэр. Оттон манна тиик ааһан иһэн дорооболоһон баран, чэ мин онтум давай көр диэннэр хайыыллар, киһини эмиэ ааһар дииллэр. Эстэпиэтэҕэ сылдьар кыргыттар били атахтара үөтүбүтэр эмиэ. Атахпын тутар эбинэ бүгүн үкүлү тахсыахтаахпын диэн диэн. Аны дии күлэллэр диэн атааҕалаах буолан Онон холобура, туохха сылдьабыт хороҕор атаҕа ыалдьар киһини төбөтүн оройуттан тутаҕын дии. Отто хайдах гынаххыный ол онно бэйэтэ хайдах сигнал Сигнал хайдах биэрэр диэн диэтэ. Ону холобур биһи бу тобукпут наар ыалдьар, ону тобукпутун наар тобукпут ыалдьар, да тобукпут ыалдьар диибит, онтуйбут буоланна атын уорган ыалдьарыттан тобук эмиэ аҥардас биир эрэ уорган буолла. Ону ити наар тобукпут ыалдьар диибит. Ону хантан истэн билэн кэлэллэр, холобура ыарыһахтар эйин истэллэр. Мин рекламаламмаппын. Маннаттан икки Натааһа диэбит, биир Ньүүтэ Натааһа, Кушнарева Натааһа. Кини түмүүлэри көрөр буолбут игин дьон уонна кииннэри гинэллэр дьону оҕолору хайыыр этэ. Онтон ол Хаха Натааһа мин буолбутум. Натааһа барабыт диэтэхтэринэ, нуучча Натааһаҕа дуу, саха Натааһаҕа дуу дииллэр, сахата буолан төрүккэ кэлэллэр. Холобур, мин кыра уолум олох дьиэҕэ мэрийимэ диэн мөҕүттэр этэ. Оттон бу балыыһаҕа буоллаҕына били эмиэ эрэйдээх кэлэ барар. Арыт сөбүлээбэттэр, нуучча балыыһаларга тэҥэр аҕалар. Оттон билигин холобура туох быһыытынан, олох быһыытынан уонна сиэр быһыытынан син биир холобура иһин биир манньалаах буолла диэбит да. Үлэлиирин син биир манньалаах буолар. Төһө булааччыный диэн дьоннор ыйытыахтарын сөп. Дьоннор холобура билигин тэҥэ куоракка тыһыынча, балтараа, икки массажтара. Ати мин буланна биэстии мөһөөхөм Уруккаттан уларыйа иликпин, ону кэлэннэр мөҕөллөр даҕаны да. Аны уруккута Бута аан бастаан эмэриэрбит биэс сокуобай этэ. Онтон өссө эбиллэн ол биэс онтон биэс сокуобай буолла. Онтон билигин ол биэс Тоҕо уот кэллэ? Уот кэллэ, үөрдүбүт көттүбүт. Диэн тураммыт дьэрэ играй гармоньбут иккис. Дьэрэ играй гармоньбут иккис үлэтин көрдөһүөххэйин. Баһаалыста тахсын. Уонна дьэ Наталья Егоровна бэйэтэ манна эмиэ ырыалаах тойуктаах кэлэн олорор. Онон дьэ наһаа үчүгэй. Бу эмтиир эрэ буолбатах. Наһаа үчүгэй талааннаах ырыаһыт. Ону да биһи бүгүн Наталья Егоровна ырыатын олох оҕотохтуу олорон намыын баҕайы үчүгэй баайы куолаһынан ыллыырын истиэхпит. Онтон Наталья Егоровна уонна бүгүн баларбыт дьоммут эйиэхэ бу кэлбит дьоннорбут бары эҕэрдэлэрин этээри гынан олороллор. Ону да кэһиилээхтэр. Онон буолан кэлбит дьоннор биллэн турар биир-биир тахсан этиһээри. Смотрю на тебя я, прикрывшись рукой, в легком платочке июльского облака, Листочка черемуху стоишь над рекой. Родная моя, Деревенька колхозница, С душевной улыбкой Меня вошла. Тебе мое сердце По-прежнему просится, А я всё еду, дела и дела. Тебе мое сердце по-прежнему просится, а я всё не еду, дела и дела. Не к южному морю нисколько не хочется, Душой не терплю я потока моря. Тебя называю по имени отчеству, Святая как деревенька моя. Тебя называю по имени отчеству, Святая как деревенька моя. Биирдэ манна бриллиантовые нотки диэн туох буолла? Конкурс. Киһи бөҕө толук. Үсүгө киикэрбитти кыттабыта не буду. Ону олары биһэр самбылар болана ханна эрэ туохара хаяммыт кыйан барбатахпыт. Ону Наталья Егоровна, оо, чэ, хайдах кыттыбаппытый, иди кыттыахха наада, ди, короче, мин бэйэм да ыллыы барыам диэн. Олох туох да тоҕо, бу тиийэн ону кыттыбыта. Оҕотоҕун. Аха, онно кыттыбытыгар буоллаҕына, киниэхэ буоллаҕына гран-при биэрбиттэр. У нее действительно очень редкий, очень такой тембр голоса, очень красивый голос. Он нууччалыы кини олох просто туох как сцена хоох игин хайыр ыллыыр. Биһи Болгарияҕа бараһадиуппутугар, аха, ону олох нууччалар бөҕөтө баалар эбиттэр, сынньанар да дьоннор, олорор да дьоннор баалар эбиттэр. Уай, бу саха дьонноро эһиги кэлэҥҥит манна биһи нууччалыы ырыаларбытын ыллаабыккытыгар, ой, наһаа да үчүгэй, ой, гармошка диэн истибэтэхпит үйэн аара буолла дии олох. Ол Наталья Егоровнаны барыллабытыгар даҕаны наһаа олох туох бөҕөтө буолбуттара. Онтон ол бриллиантовые нотки буоллаҕына Наталья Егоровна гран-при буолан баран Ирина Образцова аатынан международнай конкурска киниэхэ пригласительный билет биэрбиттэр. Санкт-Петербурга барыахтаах этэ. Ону бабушкабыт ити ол эмиэ ханна эрэ үөрэнэ барбатах курдук онно эмиэ эй онно ичыраабын онно түкүнэ олоробун бэйэм хоҕотоон эмиэ как всегда хачым суох барбатаҕа дигинэ онно барбыта эбитэ буолла мин саныахпар баҕар эмиэ туох эрэ хатыҥ биһиэрэнэн кэлиэбитэ буолуо дии Чэ, Наталья Егоровнаны алгыштыы. Наталья Егоровна Нөрүктэйин нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сыана бэтэрээнэ, оройуон сайдыытын үтүөлэрин иһин Владимир Ильич Ленин биэһэн сылын, хомсомол совхоз 100 сыла, уонна в честь 20-летия русской общины, семейная доблесть, ытык ыал диэн бэлиэ хаһаайката иччэлбэх уонна Саха Республикатын норуотун уус-уран самодеятельноһын туйгуна, эпипи курдук норуот эмчитэ уонна ырыаһыт. Онон бүгүн дьэ биһиги кини биһиэхэ биир өссө үчүгэй ырыатын ыллаан иһитиннэриэҕэ. Эмээхсиҥҥэ даны ырыа туйун өйдөөбөх буолан. Ырыатынан бартын билэр. Көрөн олорон Бэйэн ырыаҕын ыллаа диибин. Эн таптаан ыллыыр. Бэйэн Чэ, сахалыы ыллаар. Саллааккын ыллаа диибин. Сэрии. Сэрии уотуттан Начальнай кылааска ыллыы этибит биэһин алта биэһин биэс сылларга. Ол кэнниттэн тохтотуллан хаалбыта. Онтон бу кэнники ити театрдар ыллыыр буоллулар уонна манна тылын көрдөөн манна бибилэтиэкэлэри кытта дэлбит хасыһан Кипиим чугаһатаар эрэ. Чуоппордобут. Айаҥҥа туран саллаатыр кэмнэри көрбүтэ, суптатын сүгэн сулустун хааман итигэр төннөхтөрүтэ. Олордун билэн үөскээбит дьиэтэ иннигэр элэҥнэн көһүннэ сүрэҕэ күүскэ битигиритэттэ сүргүстээх ахтылҕан билиннэ. Алҕанынан дьиэтигэр Иһигэр киирдэ, кырдьаҕас билэтэ билбэтэ, кэпсэннэ тута, ким хайа этий, хантан бу айаннаан иһэҕин? Оо, ийэ диэтэ, эн уолун эбит, ол дьиэбэр бу эргиллэн кэллим, кыахаллаах сэрии уотуттан ордон, төрөөбүт кырайбын мин буллум. Кырдаах дьолбун көмүс биэбэйбин, көрөр да мин күннээх эбиппин, үрдүгэр түһэн, уолун ураһата, үөрүүттэн долгуйан ытата. Балаҕан иһэ үөрүүнэн туолла, күлүмүнэ сөпсөдөргүн кытта. Тойон герой халлаан туһунан, сирийэ тапталын туһунан. Дьоро киэһэ. Ырыанан улуустарга кыттыбыт Сибэкки угун төрдүттэн ылан, истиҥник саныыр таҕабар угун. Эн биһикки иккиэбит дьол кэпсэтээри олороммут, эн өссө даҕаны салгыы дьарыккын маннык дьарыктанар буолаан. Так, Степан Семенович сааһа 85-э, бытта. Эдэр өссө даҕаны билигин. Наталья Егоровна өссө эдэр. Онон буолта бу үтүө мааны, ытык мааны дьоннор бу өссө даҕаны маннык уһуннук, дьоллоохтук, тапталларыгар, именно тапталларыгар диэн наһаа улаханнык этээри гынабын, тоҕо диэтэххэ кинилэр кырдьык наһаа таптаһаллар. Баччааҥҥа дылы 15 саастарыгар дылы наһаа күүстээх тапталлаах дьоннор бу баалларын мин дьэ билэбин. Онон буланы киэн туттабыт, эһигини сүгүрүйэбит, эһигини убаастыыбыт, эһигини таптыыбыт. Махтанабыт. Наталья Егоровна уонна Степан Семеновичка хаһан эрэ түһэрбит хаартыскабын түгэнинэн бэлэхтиэхпин. Хомустаах оҥоһуллуу. Михаил Николаевич ити биһиги талааннаах фотограф бу туох баар тэрээһиммитин барбыт. Наһаа үчүгэйдик буоланнык историяҕа киллэрэн иһэр киһибит баар Дьэ уонна тылы биэрэбит, билигин эҕэрдэ тылы биэрэбит. Дьэ Наталья Егоровна, түөлбэ, төрүт Наталья Михайловна, түөлбэ салайааччыта наһаа уһуннук үлэлээбитэ, үтүө суобастаахтык. Төрүт түөлбэ аатыттан эҕэрдэ тыллаах Наталья Егоровна. Билимэбит ыраахтан дьэ туох наһаа аһаабакка кэҥээбэккэ. Ота сыпырыс этэбит. Наһаа Бес час концерт. Урут ийэм Ыарахан кэмнэргэ биһиги дьолох көмөлөһөн турар. Ата бу ыаллар көмөлөһөн турар. Уонна ийэмэтэ Бу ыалга киирдэххэ кини кэпсэтэн ханнык баарын темаҕа сүрэхтэттэн кэпсэтэн тахсар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна биһиги саамай Тумус туттар киһибит Наталья Егоровна туох баар мероприятиелар барытыгар сүбэтэ-амата, бэйэтин идеята элбэх баҕайы буолар. Махтал улахан. Онно этэн тураммын Бүкүөллэ аатыттан аҕарда сурук этиэхпин баҕарабын. Ытыктыыр, убаастыыр Наталья Егоровнабытын олоҕун биир бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Олоххо Олоххо күн үтүө эйэҕэс санааны сылаас ситиигинэн илбийэн эмтээн үгүс дьон махталын ыла сырыт. Чөл, чэгиэн туруктаах үөрэ-көтө, ыллыы-туойа сырыт. Дьиэ кэргэнин сылааһыгар бигэнэн дьоллоох уһун олохтон биһиэхэ сүбэ-ама көх-нам буола сырыт. Уонна манна хоһоонноохпут. Натааһабыт билиэнэ түөлбэ тутаах киһитэ, элбэх оҕо ийэтэ, эбээ, эбии онно хос эбээ. Кини ыллыыр, үҥкүүлүүр. Балалайкаҕа оонньуу төрүт түөлбэ сүбэһитэ, түөлбэ киэн туттар киһитэ. Кини дьикти дьоҕурдаах дьону эмтиир идэлээх, сылаас күүстээх ытыһынан имэрийэр испигэр, сыыһы ылан бырахпыттыы, ыарыы тута мүлүрүйэр. Түөлбэ олохтооҕо Александра Попова хоһооно. Вот. Ой, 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 ой. Уонна бу кыра сэмэ бэлэхпит элбэх күөх оруннаах бу маннык Марьяна Федоровна урут кэлэн турбута. Наталья Егоровна бэйэтэ үбүлүүр ырыатын Ыллаан Дьэрэ? Оо, Наталья Егоровна. Наталья Егоровна Наталья Нэрэ кырасыылдан түбүгү Тутан оҕуруу буолан Ылиэтэ атыырдарбыт сонньуйан ылабыт. Ийэбин олусахтабын суптугул өрүү саныыр кыысам канала буолан олорон. Чэ, Наталья Егоровна, Степан Семенович, олорус. Отон мин эһигини сүрэхпиттэн бу ыал буолбут биэһэргэ сылгытынан ититик исинигэ ардалиибит. Биһертон бары билэҕит биир түөлбэҕэ Наталья Егоровналаах көрөн, аны ити 73 сылтан кэлбит буоллаҕына, 75 сылтан биһи 5 сыл фермаҕа төрүт кыргыттара оччолорго били школа производства вуз диэн тахсан үлэлээн Натааһа, Наталья Егоровна, Степан Семенович, Балатына Дмитриевна чэбиригэдьиирдэр оскуолаларын бартын бардах диэн. Онон наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит сайылыкка, Төҥүргэстээххэ, Наталья Егоровнаҕа киирэ тахса син биир сылдьаҕын. Оҕолорум эмиэ бу хайдах бэйэтэ оннук да оҕолорум эмиэ бурдуктар. Бу дьиэтигэр да ырыттаххына эмиэ бурдук буолааччы. Наталья Егоровна уопсайынан олох хайдах сайдар да бурдук баран иһэр. Били ырыынак саҕана маҕаһыын кыттаспыта. Инньэ гынан тугу эмит иэс ылар этибит дибат да, онно кытта бараммыт иэс ыламмыт, онно тиийдэххэ кинилэр дьэ үлэлээбиттэн курдук олох үлэлии сылдьар буолаллар эбиһээт ыалдьыт Кириллина Валентина баар буолар, Любовь Михайловна баар буолар, дьэ дьиэтин иһэ тобус толору буолааччы. Остуоллара тардыллан турар буолар, киирдин даҕаны сразу чэй куталлар. Онон оттон үчүгэй баайы киирэн тахсар этибит. Онон оттон Наталья Егоровнаттан эмиэ биһи ылбыппыт элбэх буолчу. Олорго ити играй гармония биһи дьиэхтэн игирбит Евдокия Федотовнан эмиэ ахтан ааһарга эмиэ тоҕоостоох кэм. Кини оттон манна салайан кини ити играй гармонию оччолорго кинилэр эдэр этилэр буоллаҕа дии. Ити төрүт эмээхтэр бар видюттэр кэһэбибит Яковлева Анска, Маккаева Сура, бу Владик эбээт Хоборос, Викторовна, Ангелина ити чисто көрүдүттэр. Аха. Чисто көрүдэ кинилэр онно барбыттар үһү диэн. Үчүй баҕайы. Онтон билигин кэнники ким киирбит? Лена киирэ сылдьыбыта дии, билигин баар дуо? Ону көрөн баран мин эмиэ үөрэр этим биһиэн. Мария Савична. Аха, Мария Савична. Түөлбэхтэр аҥардас биир түөлбэһиттэр. Аны билигин буоллаҕына Наталья Егоровна таах олорбот. Өссө билигин ити хас биирдии диэни историятын үөрэтэ сылдьар түөлбэҕэ. Онон оттон биһи үөрэбит, уурдук хаалан хаалыы буоллаҕа диэ. Онон оттон биһи бииргэ үлэлээн ааспыппытын олус үчүгэйдик саныыбын, сыаналыыбын. Онон Наталья Егоровнаҕа мин Гошам билиэдьибитигэр даҕаны эмтэммитэ. Ото киһи бэйэтин этин-хаанын бэйэтэ эрэнэр киһитигэр эрэ хайыыр холуор мин оннукпун. Онон мин эмиэ онно-маны көрүстүм да урдук ыста түһээччибин. Ону бурдук гынан баран тэпкэлэр бэттээх диэн Мария диэн сразу мэрийэн киирэн барар. Онон үчүгэй баайы булан хаалаҕын. Онон оттон кырдьык даҕаны сырдык ыраас киһи оттон бу уһуннук олорор буолар. 55 сыл диэн уһун ээ. Онон оттон айылҕаттан айдарыылаах киһиэхэ барҕа махтал. Оны бу үчүгэй баатык олох уларыйбат киниэхэ время тахтаан хаалбыт. Мин буоллаҕына бэйэм даҕаны бу барыам киһи дьыалата эмискэ туох тахсыбыт этэ. Биллэрии тахсыбыт этэ уонна бу экспромтан улууска баран баран сеол өлөчөй киһитин кытта соһунаал. Онон оттон ийэхэ барҕа махтал бурдук бэлэхтээбиккитигэр. Уонна олох доруобай буолун, биһигини үөрдэ көтүтээйдир. Степан Гуриневич олох ассимилятор, республика ассимилятора буолар. Оны бэйэм бэлэхпин. Искусственный уонна Эдьиийбитин бу эмчит буолбута бүппүт суолун истинигэ хаддайыы били бу туохтар ааттарыттан уонна мөҥүрэннэр ааттарыттан онтон эйиэхэ хаамай главное уһун үйэни күтүөттүүн күтүөттүүн эмиэ уһуннук өссө уһуннук олорбут дьоллоох буолун. Хамай таптыыр, ытыктыыр эдьиийбитэ, бу мөҥүрүөннэ киниттэрэ буолабыт. Сонно били кинит буолуохпуттан эдьиий Натааһа элбэхтик атаахтаабыт, элбэхтик имэрисэрбит. Киһибин оонньуор да утуйар этим. Уоннаттан Наталья Егоровна уонна бу Степан Семенович бэйэтин наһаа үчүгэй били ырыттыбыттан наар ытыс үрдүөр. Элбэхтик эмтэппиппит, оттон оҕолор оҕолорум эмтэппиттэрэ уонна сиэммин кытта сиэннэрбин кытта аҕалбыттар. Инньэ гынаммыт били бу эдьиийбит саҥара курдук көрөбүт. Киниэхэттэн уонна бүтүөр Степаня олох уһун үйэлэнниннэр диэн олох наһаа баҕарабын. Бэйэм ааттарым оҕолорум ааттарыттан. Олох этэргэ дылы бэйэҕитин көрүнэ сылдьын. Уоннаттан биһи эбиэттэн кимии хаһан баҕарар били этэргэ анаан-миннээн олох эдьиийбитигэр имэрин кэллибит да сразу билэр имэрин тирэ тиийэбит. Онон да эдьиийбит биитини бэйэтин хоонньор, сылаас хоонньор дьаһарытта. Оннуттан мин бу бэйэм оҕолорум ааттарыттан биһи олох махтанан тураммыт эдьиийбитигэр уонна көтөппүтүгэр бэлэхпитин биэрдим. Уонна биһиэтин эдьиийбит буланна эн сулускун диэҥин сыттыбыта. Уонна эмиэ киирэн таһаан күнүк эҕэрдэлээбиппит. Мини буллаана Белоусов диэн. Белоусов бу оҕонньортон ыйыта хас оҕолооххунуй диэн сатаан оннук эрийдиэ диэбэтэх буолар. Бу махпара хаҥы эбитэ. Мин диэки көрөр ону күрсэллэр. Оҕобуту ахсаанын умнуохпут. Биһи эдьиийбит Натааһаны эдьиийбит эдьиийим буолан буолла диэн Көрдөх күттэн этэбин. Биһи дьоннорбут Сонуя тоҕо диэн олор бииргэ олорбуттара. Ону бу уопсайынан элбэх аймахтар ааттарыттан Шариннар, Петровтар, Ильиннар, Кычкиннар, Дьяконовтар ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэни уонна 33 сыл эмчитинэн үлэлээбиккэр үлэлээбиккинэн бары үтүөнү уонна кэрэни уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран эйигин эҕэрдэлииллэр. Бу, бу Ильина Анна Иннокентьевна диэн быраас туохха гимназияҕа бырааһынан үлэлээбитэ. Хоту дойдуга, хоту дойдуга. Бу ким Ильин Борис барбыт, биллиилээх Борис. Кини балта. Маннык туохтарынан бииргэ төрөөбүт дьоннор оҕолор. Дьынна биирдэрэ көстү, биирдэрэ көстү. Бииргэ төрөөбүттэр. Бу легендэйтэн барбыттар. Оттон Бааска эмиэ. Убайы бадар. Убайы. Убайы Бааска. Убайы Бааска Ол эрэ Сүүрэр диэн эмиэ ону билэллэр Э, уонна ким бу буолла? Ыстапаан. Ыстапаан Ильин эмиэ туохтара. Бары биирдэр ити бииргэ төрөөбүт дьон. Сөп дэмин эдьиийбин Наталья Егоровнаны улаханнык үөрэн-көтөн туран истиҥник эҕэрдэлиибин. Натаалыын биһиги көрбүт көрүдьүөспүт элбэх. Биир наа дойдумсах этибит. Биир бөкө да хото да буолбатахпыт кыргыттар уолаттар. Биир торуой мөгүрэллэр, тоҕо хатын нэһилиэктэрбит. Ону били бөдөҥсүтүү хаҥаны холбоон-холбоон кэбиһэннэр биһи нэһилиэкпит эстэн хаалар. Биһи нэһилиэкпитигэр буоллаҕына мин аҕам эһэтэ, мин хос эһэм кинээһинэн олорбут киһи. Быйыл кортига көһүннэ, оҕонньор диэнэ. Ону 100 тыһыынчаҕа ол сүтэ аалбыт сэп ылан скульптор оҕонньор 40 сылы быһа дьиэтигэр илдьэ сыппыт. Ол билэн холобуру эрдэ көстүбүтэ буоллар, аҕам да баар буолар, эһэм да баар буолар, бары баар буолаллар. Ону бүпүйэҕэ кэлэн хос сиэннэрэр көстөн хаалла. Ону ол оҕонньортон 100 тыһыынчаҕа тылаһан ыламмыт, бу земляктарбыт эмиэ көмөлөһөннөр 100 тыһыынчаҕа тылаһан ыламмыт Майа музейыгар туттардыбыт. Бүүс бүтүн тыһыынча. Музейга таҕысахта көрөөрүн Кычкин Андрей Васильевич Чорлаан кинээс диэн. Онтон ол, ол биһи нэһилиэкпитигэр дьэ үтү улахан үтүөлээх киһи. Аны үрүҥ да буолбатах, кыһыл да буолбатах оҕонньор чо тугун эрэ булан, ортотун булан наһаа үчүгэйдик дьаһайталаан, дьону эһэргэни өлөттөрбөтөх. Инньэ гынан гражданскай сэриигэ биһигиттэн ол хаабыланан кэрдиллибит, ытыллыбыт суох. Так. Уонна буоллаҕына оттон Натааһалыын биһиги той бу үөнү тэрийбит биһи. Тоҕо диэтэргэ биһи наар дойдубутугар таххар этибит. Онно сэттэлии бытыкка аргылаах таххаллар. Онтон ополу тугуй диэн. Олору ыалларга дьабы кырдьаҕас ыалларга дьабы манна биир алаастарбытыгар мин өтөхпөр сылдьабыт, Натааһа өтөҕөр сылдьабыт, мин хайылыкпар сылдьабыт, Натааһа хайылыгар сылдьабыт. Ол курдук дьэ бүтүннүү маннык дойдубутун бүүс бүтүннүүтүн эргийэн киирээччибит. Хымыйанан ол биһи арыгыны амсайбатах дьахталлар. Сирбитин, дойдубутун аһатан, дьоннорбутун күндүлээн, наһаа үчүгэйдик олох дуоһуйа астына һынньанан киирэн барабыт. Наар токкуйдуур этибит. Бу дойдубут туох эрэ бэлиэлээх буоллара ханнык диэн. Инньэ гынаммыт ол айдааран айдааран тимин сурдьум Руслан Николаевич төбөтүгэр киирэн билигин дойдубутугар икки үчүгэй улахан памятниктаахпыт. Сэрииһиттэрбитигэр туруордубут уонна бу сэрии оҕолоругар туруордубут. Ону хата Натааһа диэнэ аата киирэн хаалла. Төрөөбүт уонна оруобуна кини төрөөбүт сайылыгар биэн бүккэ турар. Табаҕалыыр суол кытыытыгар баар биһи чүүйэлэри, табаҕалары, лөкөлөрү, хотолору кытта манна границалаһан олорор нэһилиэкпит. Тула өттүбүтүттэн итинник тахар табаҕа баар, чүүйэ баар, сото баар, бөкө баар уонна ол биһи кэлэммит буккулламмыт ким эрэ хото буолаабыт, ким эрэ бөкө буолаабыт. Ажигинэн биһиги олох туспа улахан үчүгэй тобой мөгүлүөнньэ бэлиэ. Манна кинигэбит сытар буолуохтаах. Кинигэ оҥоттордубут, памятник оҥоттордубут, син бэйэбит холбутугар тугу эрэ дойдубутугар сэргэ туруорбуппут э бу пандемия иннинэ. Вот онно син дойдубутугар тугу эрэ Фамилиянан ыллаха Скрябиннэр, Шариннар, Дьяконовтар, Кычкиннар, Морозовтар, үсү кимнээҕий? Куолаһаптар, итиннэ холобура барыта улахан аҕа уустара, аҕа уустарын олорор. Онон Натааһалыын биһи наһаа тапсабыт. Тоҕо дьэ мин бытааннах хаамабын. Ытаа буолла мин тэмпэбинэн сылдьар. Уонна дьэ бу биир Галя хаамарынан баран иһэбит тиийдибит. Дьэ бииртэн биир алааска киирэн иһэбит, бииртэн биир өтөххө киирэн иһэбит. Олох дойдубут атыҥыраабат. Наоборот дойдубутугар сырыттахпытына ол кыһын тигингэччи этээччибит дии. Быйыл наһаа үчүгэйдик кыстаатыбыт дии. Онтон дойдубутугар сылдьыбатах кыһыммытыгар буоллаҕына, били чууһу чаарыйан дойдубутун ахтабыт саныыбыт. Туох да дьахай сэргэх үчүгэй аҥаат-маҥаат алаастардаах, наһаа бултаах тыалардаах, туох да үчүгэйкээн Уу, отоно дьэдьэнэ, дьэдьэннээх, отонноох, моонньоҕонноох, туох ааттаах барыта үүнэр, туох ааттаах көтөр барыта хайылыыр. Онно биир эдьиийбит Ангелина Егоровна Скрыбыкина диэн олорор. Үчүгэй эрдэҕинэ саатын сүгэ-сүгэ собус соҕотоҕун ол өтөхтөрү кэрийээхтиир. Олох куттаммакка соҕотоҕун собус соҕотоҕун хайылыкка олорор. Дьэ дьиибэ, дьиибэ. Ангелина Егоровна. Уонна кусчут да кусчут. Күөлгэ олорор куһалар биир да куһал тохтоммакка ытар ону ытан ылар уонна онтугатын аны чалбаахтанан киирэн ханнык баҕарар күөттэн харбаан киирэн таһаарар. Дьолой кыс. Онон Натааһа сытар өссө тэптэн оттон тугун күүһүн бу кыс буоллаҕына ити өбүгэтин үчүгэйдик кэпсээбэтэ. Олох аата ааттаммат кус ойун улахан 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 киһи олох төрөбү ааттаабаттар. Мээнэ ааттаабаттар. Онон чэ бу туох туохха Ыстапаан наһаа маннык эдьиийбитин ылан дьоллонон аабын үлэлээтиннэр Киһибит гынан дьоллоохтор. Ыстапаныда. Охпун бу уонна бу балтыбытын ити оҕобут сиэн илииннэр сиэннэрэ ити тэйэн киллэрэн бу бүгүн мероприятие. Мен утуйбатым бу мадьаны Мин ону ханна түлүкпэппин биллэ дьахтар. Мөгүрүөннэр ол гынан наһаа ийэлээхпит. Шарын косана Эдьиийдэрэ. Бэйэ хаалбар кырдьаҕаспын. Дьэ, махтал. Катя. Ыалдьыт киһиэхэ биэриэ. Эй, хайы кыһаргыы бардым сыгырар. Сыгырар. Таксида кэлтим. Баргытын үтүө күнүнэн олохтоохторо кэрэ аҥардар. 69 сылларга Икки жыл үлэлээбитим, үөрэммитим. Ити Назаров Николай Николаевичтаахха кытары бииргэ үөрэммитим, Катяны кытары бииргэ үөрэммитим, Егоров Дималааҕы. Директорбит Лаврентий Николаевич этэ. Вот бэйэм Ороссуодабын, сэргэ Ороссуода олороллор, Өлөчөйгө баран олохсуйбутум ыраатта. Бэйэм ыал эбээтэбин, сааһырбыт, оттон ытык ийэбин диэххэ. Уонна үөрэн долгуйан тураммын, сүрдээҕин үөрдүм, долгуйдум, кэрэхсээтим. Маннык үчүгэй мероприятиены ыыппыккытыгар уонна бу эмчит 33 сыл диэн да мээнэ били буква түргэнник суруйаҕын дии. Аты үлэлиэх диэтэххэ, дьон эмтиэх диэтэххэ, алдьархайдаах уһун кэм. Онно кини төһөлөөх үчүгэйи оҥорбута буолуой, төһөлөөх дьонтон хайҕал ылбыта буолуой, просто олох киһи этэргэ дылы, бу биир бу мероприятие ыытылларыгар киһи барытын ааҕан сиппэккин буо. Ол гынан баран аймахтара, дьонноро, сэргэлэрэ, түөлбэлэрэ улахан өттүн основном барытын эттилэр. Наһаа үчүгэй талааннаах эһиэхэ бу Павловскайдарга таҥара ыыппыт киһитэ эһиэхэ кэлэн олорор эбит. Хаамай айылҕа бэйэтэ эһиэхэ күндүлээн, маанылаан, Павловскай Павловскай оҥордун, дьону сэргэтин көрдүн, эмтээтин диэн наһаа үчүгэйдик ыыппыт. Уонна. Наһаа үчүгэй талааннаах эбит, мин олох өхтүм. Наһаа да намыыннык, холкутук, ыллыырын, хиппитин бэйэтин сааһыгар барбат куоластааҕын, наһаа олох сэмэй киһи. Көрөргүт курдук, хайдах курдук киниэхэ ырыаны даже биһи мин бу хин ыллаабатаҕым ыраатта ди тэҥҥэ ыллаһа олордум. Ол курдук үөрдүм, ол курдук долгуйдум. Уопсайынан, бу биэһэн 5 сыл устата киһи олорор бииргэ алтыһан, биир олоххо олорор диэн мээнэ буолбат. Бу мээнэ киһиэхэ бэриллибэт, хас биирдии киһиэхэ бэриллибэт, хас дьиэ аайы бэриллибэт, хас нэһилиэк аайы бэриллибэт. Ону бу эһиги бэйэҕит кэлбит айылҕа ыыппытынан, бэйэҕит олоххо дьаныардааххытынан, олоххо тупсаҕай гытынан, дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыаҥҥытынан эһиэхэ барыта бу айылҕа эһиэхэ анаан барытын бэйэтэ ыыппыт. Онон биһи эйиэхэ бүгүн олох мин эһиэхэ улаханнык сүгүрүйэн тураммын махтанабын уонна баһыыбалыыбын. Ону иһэргэ май этиэхпин баҕарабын, маны тэрийэн ыыппыт салайааччыларга. Биллэн туран, мин бииргэ төрөөбүт балтым бу Колосова Нина Ивановна. Нина Ивановна второй Нина Ивановна эдьиийэбин улаханнарабын, кини буола сэттис кыыс. Нина Ивановна бэйэтэ күн курдук киһи эмиэ биһиэхэ ураты талааннаах, Онон этэргэ дылы эһиэхэ Павловскайдарга дьолгутугар кэлбиккинит. Наһаа үчүгэйдик мероприятиелары ыыта да уонна буоллаҕына наһаа элбэҕи кинигэни да суруйда, барытыгар үллэстэ. Эһиэхэ бу Павловскайдарга наһаа үчүгэй библиотеканы модельная хаҥа аспыта, оттон гран ылан бу Российскай Федерацияттан 5 миллионнаах гран ылан хайдах курдук үлэлии олорорун, Иһи бары сыаналыыр буолуохтааххын, билэр буолуохтааххын, дьиэтэ-уота хайдаҕын, киһи быһыытынан хайдаҕын, алгыстыыр даҕаны, оһуохайдыыр даҕаны, барытын сатыыр биһиннээри иһи ордук билэр буолуохтааххын. Мин ыраах олоробун, биирдэ эмэтэ көссөбүн. Уонна өссө дальше бу билигин хааһыраммын кэм кэлэр буоллум биирдэ эмэтэ, конечно. Онно дьэ кэлэн билсэн, кэпсэтэн дуоһуйан, сынньанан бараҕын. Уонна оттон эдэр кырдьарбын оҕо-уруу, үөрэх оннуктара маннык элбэх буолла киһи кыһалҕата. Үлэлиигин, хайыгын, онно ыалга мээнэ киирэн тахсыбаккын. Онон барыта эһиэхэ бу кэрэ дьоннорбутугар, дьоммор үөрэммит сирбэр, били оҕо сааһым тэбиллибит ыллык суола тэппит сирбэр бука баһа бука барыгытыгар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин, бары үчүгэй баайтык доруобай баҕайытык олорун, иллээх-эйэлээх буолун, мин балтыбар өрүү поддержка буолун, кини үлэтэ өссө даҕаны хайда үүнэ турдун, культура үлэһиттэрэ өрүүтүн маннык иһи мероприятияҕа күн сардаҥатын курдук өрүүтүн ыраас, сырдык уонна өрүүтүн дьоҥҥо тиийимтиэ гына ыытаргар олох хаамай ол үчүгэй. Дьоҥҥо үөрдэр, бу культура үлэһиттэрэ эбээһинэстэрэ уонна бэйэлэрин дьоҕурдара. Дьону үөрдэр, сэргэхситэр, дьоҥҥо тиийимтиэ гына ыыталлар, оттон кинилэр туохтураллар. Ону эмиэ хатыыр киһи ахтыыр, мээнэ киһиэхэ барыта бэриллибэт. Онон Тимур, бу мероприятиеда Марианна кэлдик барыахха барыахха онно мунньахха сылдьан кэллим онно манна түһүөххэ түһүөххэ ханнара даже бэйэтэ массыына булла кыыс оҕото онно дитэбин ханна баҕарар бу билэр киһилээх сылдьар сирдээх буоллаххына олох наһаа үчүгэй бу мин буоллаҕына хараҕым били миэнэ кыра бар деревня Үчүгэй биэс үчүгэйэлээх. По списку, конечно, өссө кыра. Онон бу кэлэҥҥин, сэргэхсийэҥҥин, элбэххэ үөрэнэҕин, элбэҕи билэҕин, уопут даҕаны дьоҥҥо да кэпсииргэ үчүгэй буолла. Бу түгэннээх улахан мероприятиены дьон ыыттылар да, библиотекалар билэллэрэ, нэһиик арыычча кинигэ эрэ биэрэллэр дии. Онон улахан мероприятие то мин буоларын бу первый раз көрөбүн. Онон чэ барыгытыгар Олох чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, иһи дьиэ кэргэҥҥит, оҕолоргут, сиэттэргит бары доруобай уонна иллээхтик, эйэлээхтик олорун. Ыалдьыман сүтүмэн. Махтал үтүө тылга. Клавдия Ивановна эдьиийим оттон КП директорынан үлэлээбитэ, эһиэ баһылыктан үлэлээбитэ. Билигин билигин түөрт сүүрбэ. Көрөн олорор ити кыра хачаай тахтар. Видео статура Баргытын тэрээһиҥҥэ кэлбит дьоммутун, ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна оттон бүгүн аан дойду күнүнэн дьиэ кэргэн күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары дьоллоох буолуохтарын, доруобай буолуохтарын, аан дойдуга эйэлээх олох баар буолуохтун. Онуоха биһи бу бэйэбит кылгас соҕус буоллах биһи баар суол дьоммут, бу иннинэ хаамай тоҕус сылтан буолар Наталья Ивановна биһиттэн аан бастаан истибит эмтэрин эмтэммитим. Тас сырай кырасыырытын даары кинигэ Инникитэ барбыт киһи кэпсэттэ даҕаны үөрэр. Аан бастаан киһи бараа Наһаа астынабын киһи биир тыл кэпсиир холобур кинигэбин муриһдьыыппыт Аана Прокопьевна кинигэтигэр онно кырдьык ыалдьыт наһаа элбэх истэр. Аана курутун аһаҕас, дьон-сэргэ бары сосиетта наһаа үчүгэй кэпсэ олордохпутуна Ксения Алексеевна эн киирэннэр тиийэ холбооннор тиийэ киирэн көрөн киирэн бараллар. Кинилэр Холобура, мэнээх ылгын кымматтар буоллар дии. Аанналаах иин киирэннэр эмискэ чэйдээн киирэн бараллар. Ким эрэ онно тугу эрэ гына сылдьар, ассоциаттар ити бары. Холобура, киһи көрөн Онно күнүгэр аһаҕас, маннык киһи дьон үтүөтэ буоллахтара дии. Ол иһин дьон бары кэлэн сыстан кинилэргэ постоянно Иннэ диэн тураммын олох барҕа махталбын тиэрдиэхпин баарам Наталья Егоровна убайбытыгар Степан Семеновичка бу курдук олох дьоллоохтук, өссө да уһуннук, олох ыарыыларга этэҥҥэ олорорбутугар, оҕолорбут этэҥҥэ буоллуннар, сиэннэр улааттыннар, оннуттан Уонна өссө даҕаны үлэбит өлбө, Наталья Егоровна олох кырдьык энциклопедия киһи, биһиэхэ манна туох бар историябытын барытын куруйуох. Да баҕа бэйэбэ баарда буолла киһи маны күнү истэн олох курдук уонна бэчээттэн хаалларан, куруйан, иһэн хаалларыахха наада. Музейга да үлэтэ элбэх, манна биһиги кинигэтэ таһаарарбытыгар элбэх. Дьон дьоно ахтан, санаан, манна өлбөх ахтыыны суруйбута. Олор дьон истибэтэ дьоннорун кытта ону хорохтор манна кинигэбитигэр иһиллэрбиппит аҕай, онон торбахха махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан бүгүн дьиэ кэргэн күнүнэн онно бу үүҥҥү тэрээһининэн, кыракый да буоллар бу олор хаһайыстыба наадалаах Кулууптар диэн теманы кылгастык халгыым Наталья, бу майаларбыт ыксаатылар, Онон булаана Анна Иннокентьевна, Матрена Васильевна, Наталья Александровна аны чугаһаан эрэ Бааллар хата бара иликтэр. Барбыттар дуу диэммин куттанныбыт. Оротун биһи эһиэхэ махтанан тураммыт бэйэбит дьиэ кэргэн сылыгар анааммыт Наталья Егоровна алгыс Наталья Егоровна алгыс тылын кытары бу кытыан оттоох оттон оҥоһуллубут харысхалы эһиэхэ бу туттарарбытын көҥүллээх. Наталья Егоровна үтүө тыла эһиэхэ тиийдин. Махтанабыт. Өссө ким баарда эһиэхэ төрдүскүт? Галина Николаевна Мөҥүрүөн кыыһыгар биэрэбит тоҕо буллаа дии. Мөҥүрүөн кыыһыгар биссиинэн бар. Ким вопрос кэппиэттээбит Евдокия Васильевна Бар да. Бар дьигэлэр биһи приискытын ылаҕыт. Так, үс боппуруос кэппиэттээбит сөпкө. Махтанабыт. Ыраастанын уонна кытыанот, кытыанот мээнэ үүммэт. Онон буоланна Светлана Егоровна. Да, Светлана Егоровнаҕа эмиэ икки боппуруос кэппиэттээбиккин сөпкө онон дьэ эйиэхэ бу биһи. Кулуупка өр кэмҥэ үлэлиирбэр дьэ Наталья Егоровна саамай дьэ биһиги сүрэхпит, саамай биһиги художественный самодеятельностьпыт, саамай тутаах киһитэ, хас бырааһынньыктарбыт, биэчэрдэрбит, ити бүгүн ыллаабытын курдук ырыаннан киэргэттэ. Онтон играй гармонь диэбиккэ дылы балалайкалаах кыргыттарбыт диэн олох тэбис-тэҥҥэ оччолорго бары эдэрбит буоллаҕа тэбис-тэҥҥэ сылдьабыт, барабыт, кэлэбит диэбиккэ дылы культура институтугар сүүрүү-көтүү бөҕө уонна быыстапка манна этиллибэтэ кини таксидермист Дьэ, туохтуубут арай нэһилиэк бырааһынньыгар киирдибит куоракка, онно буоллаҕына киэргэл хайдах оҥоробут да хайдах оҥоробут диибит. Онно Наталья Кустаринча киирдибит, уонна күөл курдук оҥордубут, хомус астыбыт. Барыта Наталья идеята. Оннук наһаа үчүгэйдик хайааммыт олох куораты били тэпсэн диэбиккин Александра Васильевна ханна Кини баһылыктыыр кэмигэр этэ ити. Аха. Онтон Кини буоллаҕына выставкаҕа таах онон эрэ кыттыбат этэ. Кини буоллаҕына сахалыы оҕо сылдьан бэйэм оонньообут оҥоһуктарым диэн буоллаҕына талаҕынан аһа оҕустара диэн, туохтара диэн, туох да маннык остуол муҥунан билигин детсадтарга эҥин наһаа үчүгэй оҥороллор диэн ол курдук аһаа барытын кини оннук аһа хабылыга диэн, хаамыската диэн барыта Туох баар оҕо сылдьан эдэр били сылдьан оонньообут оонньуурдарым диэн эмиэ биир эмиэ биир туох буолар буолла биһэ быыстапкаҕа. Онно таҥас кууколкатыгар тиийэ. Төрүтүн бартын аха урукку оҕо оонньуурун оонньуу оонньуурдарын хаҥардан билиҥҥи оҕолорну көрдөрөр буоллаа дии. Аха. Уонна манна биир бастаан экстрасенс диэн имэрийэр буолбутун кэннэ арай мин Уолум детсадка сылдьан буоллаҕына туохтаан охтон хаалбыт оҕо оттон туохтуур буолла эбит. Ону буоллаҕына биһи ити уопсайга олоробут Любовь Михайловна Кириллина биһиги эдьиийбит курдук дьэ биһи арай уолбут ытыыр да ытыыр ону буоллаҕына олох Натальяҕа диэн көрдөрүөххэ наада диэн бэйэтэ олох туохтаан илдьэ барбыт. Ону кини буолла Иван Васильевич Уйбаан Баһылайыс Уйбаан Баһылайыс диэн уолбут. Оннук жуһуруттарбыт старосын Уйбаан Баһылайыс диэн. Онно икки, үс түөрт түкүнчэ имэриттэрбит. Аха, онтон оҕо ыарыта аһан хаалла диэн, таабат буолан хаалла диэн. Оказывается, буоллаҕына, маска урут оҕо буоллаҕына туохтаах этэ детсадтарга мас олох туохта орон баар эбит. Ол онно охтубут эбит. Ону көхсүнэн баран түспүт эбит. Көхсүнэн ону төбөтүнэн ровно били атаҕа оннук Оха, ол иһин били ытыыр буоллаа дии. Хата ол үс саастаах оҕо туга ыадьан улахан эппэх буоллаа дии. Аха. Ону буоллаан арай дьэ ол ааста. Аны ол били биэс хоккуобайбыт 15 сокуой буолбаҕа үс күннээх түөрт күннээх тыбыт артыҥтаали көрүн ичэбит күлүлэх баар да мин майаачы Ваняны олох эмтээбэтэх эбиппин диибин Уйбаан Баһылайыс ким буоллаҕай диэн хайа хайа буоллум староста Уйбаан Баһылайыс онтон Онтон кэлин дьэ билбитим, оказывается, Любовь Михайловна били киирэн чэйдэ, чэйдии олорон, Уйбаан Баһылайыспыт эмиэ ытаата диэбит диэбит. Онно били дьэ өйдөөн дьэ кэлэммит да оннук эмиэ сүгэннэрдээх Онон буоллааны били ол хаччыны туохтаатахпыт дии, үөрэ-көтө төлөөтөхпүт диэн. Аны Любовь Михайловна чиэрэс биһиги олох чугас дьонмут курдук бара турааччыбыт ити эппиттэрин курдук олох хлебосольнай наһаа нууччалыы маннык туохтаах бэйэтэ киирбит киһини ииттээх сиэйэн көрсөн биэрбит. Онон барыларын оҕолорун наһаа сүрүн бары доруобай сылдьыҥ, өссө даҕаны үөрэ-көтө олоруҥ, эҕэрдэ буоллун дьэ. Мамам Мама, оспут оҥор эрэ диэччи, кэнсиэргэ киирэр. Ситиги ситиги эҕэрдэлиибит, бу ситимиллээһин. Талаана итиэн. Ол ада сатыыр кини. Чуучула оҥорор, куһу сүгэн ылан, ээ сүгэн ылан баран, вот чуучула оҥорор, дьиэтин үрдүттэн кус. Хайдах гына буханнаабат эбитэ буолуо. Ана атын билэрэ. Маны биир үс сиринэн оҥорбуппут дии. Үөһэ дойду, аллараа дойду, орто дойду диэн. Онно ити балаҕаҥҥа туга оҥорбуппут. Аан айаат кирээтэ кэннибитэ аллараа дойду хаҕыс хараҥа Онтон бэтэрээт тугу да билбэти дьэ э Натааһа хомуйан ыллыбыт таастыбыт онно били сиэли манна эриэн эриэн барбыт сымыыт онно уран кэбистибит отор иттибит кус кус сымыыттыы сиэр буолан хаалла Наша буола жюрилер кэлэн да соһуйаллар бастаан антуктик көрөөт кэлэллэр Ыстапаанын оҕотун курдук көрөр, молодец. Ыстапаан сааһыгар бэриммэт, молодец, олох Уон биэһинэ. 15 саастаах. Улахан оҕото. Ити курдук отуон иккити курдук маннык наһаа элбэх табаарыстардаах, аймахтардаах, ити Мөҥүрүөн дьиэлэрин наһаа үчүгэйдик киэн тутта кэпсииллэрэ Галина Николаевна олох. Сайын аайы бараллар, ону биһи истэбит, кэллэхтэринэ хайаан даҕаны кэпсэтэбит. Довольны баата кэпсииллэр, олох иккиэн. Онно ыттыбыт, Күс бөҕөнүтэн кэллин, эниэргийэ бөҕөлөннүбүт, дьэ кытыны бэлэҥҥэ көстөр дьон буоллубут диэн Ол ол гынан иккиэҕэ хампаппыт ин биир били кучуйабыт. Куораттарбыт майаларбыт. Ото биир истэрбит эһик Ону биһик билэбит. Эһигиттэн истэрбит. Баабыралаахпытын инчэ. Вот элбэх буолан барар. Онтон оҕолорду этэҥҥэ сырыттыннар, бары эйиин курдук өйдө сырыттыннар. Арыы төлөпүөннүү сылдьаа. Төлөпүөн баар буолан абырыыр да. Ону Айка маама кэлбитэ наһаа үчүгэй. Айка төрөөбүт күнэ. Төлөпүөн олох көрбөт бу. Ээ мин улабын даҕаны Айканы дьаһайабын. Олох сиэбис сиэбис сирим. Төлөпүөнүн олох көрбөт, төлөпүөнүн олох ылбат. Савична биир мөҕөр мөҕүүбүт. Итогробун этти бу этте кырдьык ити. Хымыйалаабакка турабын. Ону Айка абырыыр. Айка молодец этэн кэлэһин. Айка төрөөбүт. Бүгүн төрөөбүт күнэ. Наһаа күҥҥэ төрөөбүт дии. Наһаа күҥҥэ төрөөбүт күнэ. Семья күннэригэр дьиэ ыаллар ыал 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 төрүттэр күннэрэ олордулар. Үһүс оҕолоро. Семья Эҕэрдэлиибит. Пенсионерга син биир ветеран Бары Этэҥҥэ эһигин доруобай буолуҥ, эһигин таарыйбатын. Этэҥҥэ буоллун, ыраас ыра санааҕыт буола турдун, дьоҥҥо баҕа санааҕыт ырааһа биллэн, олоххо киирдин, барымта күүскэ кэлэн курдук Şimdi сылдьыбас өтөр олорнор Чөкүндү Паласкай олохтоохторо уонна онно ыҥырыллан кэлбит биһиги ыалдьыттарбыт. Бүгүн манна үчүгэй дьоро киэһэ буолбутугар эһиги наһаа үчүгэй бэлиэтээтигит. Наһаа хаһан даҕаны маннык тэрээһиҥҥэ өтөрүнэ сылдьыбатахпыт диэн. Онон бу үчүгэй биэчэри биһиэхэ Наталья Егоровна, Степан Семенович бүгүн бу кэлэннэр кэпсээн-ипсээн, дьоннорун кытта бэйэлэрин үөрүүлэрин үллэстэн кэлэн олорбуттара биһигини барыбытын сүргэбитин көтөхтө. Биһиги оттон саамай бу нөрүктэйилэр этэргэ дылы киэн туттар, тумус туттар Хаамый бастыҥа диэн бүгүн эми билэбит. Ото биһиттэн хата хатыта диэн түмсүүгэ Наталья Егоровна биһиэхэ аан бастаан киирбитэ. Бу Арчы дьиэтэ тутуллуутугар ити оһоҕун оҥорууга кэлэн оһоҕун арчылаан Ол, ол арчыта тиийэн билигин ҥээҥэн оту бу арчыбыт дьиэтэ өтөө сүдү үлэлии турар. Бары билэбит. Нэһилиэк дьоно-сэргэтэ итиннэ сүрдээх элбэх. Оттон кэлэннэр алгыс ыллылар, бэйэлэрин куттарын бөҕөргөтүннүлэр. Итиннэ киирбит киһи санаалыын чэпчиир уонна биһи Павловскайтан саамай биир киэн туттар бу туохпут буолар, уораҕайбыт буолар. Ол онно тугу Наталья Егоровна хас түмсүү аайы кэллэр биһи кинини өрүөл аппакка эрэ ыыппаппыт. Наар кэллэ даҕаны бу ыытаата Наһаа үчүгэй. Уонна биһи кинини өссө били сулустаах эстафетаҕа эмиэ хайаан да бараҥын ыллаа диэммит олох баран үчүгэй баасы ыллаан наһаа үөрбүппүт. Кини Онон Наталья Ивановна баччааҥҥа бу ыллыы сылдьара, дьоҥҥо-сэргэҕэ бу үтүө санаатын тиэрдэ сылдьара. Манна эмтэммит дьоннор кэлэн бүгүн наһаа үчүгэйдик олох баҕа санааларын тиэртилэр. Биһиги онно барытыгар бу Наталья Егоровнаҕа бэйэбит ааппытыттан тан хатыта түмсүү ийэлэр ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн дьиэ кэргэн күнэ. Онон саамай бастыҥ дьиэ кэргэн кырдьык даҕаны Наһаа үчүгэйдик били мааҕын Нина Ивановна эппитэ дии. Наһаа таптаһаллар дии. Дьиҥинэн таптал баар буолан олох баар буоллаҕа. Онон баллаана Наталья Ивановна наар кэпсээччи. Дэ олох Ыстапаан олох ийэлээх курдук бии батысыһа дьабыт диэн. Ону көрдөххө кырдьык оннук ээ. Наталья Егоровна уох Ыстапаан ханна да илдьибэт. Ол иһин уонна кинилэр бэйэ-бэйэлэрин ахсаһаллар. Өссө били Болгарияҕа бараннар выступайдаан кэлбиттэрин Натааһа мына хаалан хаалбыт этэ. Күүлэйдии. Уонна Натааһам тын көрдөө да көрдөө буолар. Бу ханна барбыта кини? Бүгүн кэлиэхтээх этэ. Ону дьоно куохтаабыт аха. Ол курдук кэтэһэн дьону онон буолла бу олоххо олох саамай умсугутуута диэн отто ол буоллаҕа дии элбэх оҕону төрөтөн тапталларын бар дьонугар биэрэн оҕолоругар сиэннэригэр а то Наталья Егоровнаха тиийдэхпитинэ кини биһиэхэ скандинавскай хаамыны халайааччыбыт кэннэ киирдэхпинэ идэһэ бырааһынньыга буолар онно биһиэхэ наар хаанам сатан Өссө кэһиилээн ыытар. Ону ити маҥан эмиэтэн аһардылар дии. Олох киниэхэ тиийдибит даҕаны кини остуола олох бата тардыллан турар. Ол курдук кинилэргэ киирдэххинэ ол бэйэн дьоҥҥор олох чугас дьоҥҥор кэлбит. Уонна Наталья Егоровна өрүү үөрэ-көтө кэпсии ипсии сылдьара наһаа киһиэхэ олох истиҥ. Ону дьэ бүгүн мин олох ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлии тоҕо бадаарага хуохханан тураҕын диэн баҕар сүөрдүөххүт. Ол биричиинэлээх бадаарагым бала кэлиэхтээх этэ, ол гынан баран эмиэ били туох обстоятельства баар буолааччыбыт такиэхэ. Ону кыайан оннук тиксэрбэккэ хааллылар. Ол гынан баран бадааракпытын биһи бу күннэргэ бэйэтин дьиэтигэр тиийэммит туттарыахпыт диэхтиибит. Уонна буолла иһин биир биһи киниэхэ Ол киһи дьыала бадаарыгар диэн буолбатах. Киһи кинини олох ис санаатыттан үөрэн-көтөн туран, бу дьону эһэргэтик бүгүн наһаа элбэх киһи кэлэн туох баар ис иһирэх тылларын эппиттэрэ наһаа үөрүүлээхпит да. Ону мин Наталья Егоровна мин аймаҕым ээ. Павловтарынан мин аймахтыыбыт. Майя кинээһэ аймахтаахпыт. Мин мамам Эбэтэ Майа кинээһин кыыһа Аҕам Лалагиев. Ол Наталья Егоровна эмиэ бу кинилэр сыдьааннара тааллахта. Ол иһин биһи олох билсэбит өрүү аймахтыыбыт диэн. Наар аймахтыыбыт диибит уоннаттан көччүк Ону эбэм этэр этэ, бу Натальялаах биһи эмиэ аймахтарбыт, мин туоҕунан аймахпын билбэт этибит. Онтон ходоро кинигэ таһаарбыппыт, Ол онно ааҕан бараммын дьэ бабаттыатаҕым дии. Кырдьык киһи олох хаалахтар дьэ бу Майа кинээһэ нэн сибээстээммит улахан кинээс аймахтаһа эппит диэмин дьэ билсэн көрсөн оннук дьон аймахтаһан турабыт. Ону мин Наталья Егоровнаҕа маннык бу ковид ыарыытыгар наһаа ыарахан ыалдьа сылдьыбыттара. Уонна олох бу санаалара күүстээх буолан, олоххо тардыһыылара олох күүстээх буолар. Төһө да кинилэр олохторо ыарахан бириэмэ кэлэн ааспытын иһин кинилэр ону кыайдылар. Уонна уонна бу бүгүн кэлэннэр бу биһи иннибитигэр наһаа үчүгэй олорбуттар биһи наһаа. ааһан иһэбит. Уонна дьоно-сэргэтэ бары бүгүн кэлэннэр эҕэрдэлээтилэр. Онон дьэ биһи Наталья Егоровна син биир хаһан баҕарар өссө аннаһайын үһэ хаана эмиэ олорбуттар биэһин сылын бэлиэтиэхтээхтэр. Ол онно эмиэ өссө тан хатыытын аатыттан өссө үчүгдүк иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиэхпит диэн эһиэхэ кээс тылбытын тиэрдэбит. Уонна бу бүгүн оттон киниэхэ бүгүн да буолбатар бу сотору кэминэн эмиэ оттон подароктаах диэммит ийэтигэр эҕэрдэлиэхпит диэн эһиэхэ бука барыгытыгар бэйэбит мэктиэ тылбытын биэрэбит. Бары кэпсииллэр. Аны Наталья Егоровна кэпсээтэ биһи олох быары Бука бары дьэ ис турукпутун бары кэпсэтиһэммит. Олор биир дьиэ кэргэн Онон чаппары манна кэлбит дьоннор бүгүн үөрэн-көтөн, олох ис санааҕытыгар долгуйан, уонна бу олоххо тардыһыы күүһүрдүн. Наталья Егоровна бүгүн биһиэхэ баҕар санаата барытыгар тиийдин. Уонна бука бары дьоллоох буолун. Бу маай кэлбитин өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Биһиги халлаабыт өрүү күөх буоллун. Уонна бу билиҥҥи буола турар Украина дьайыыта сотору кэминэн уох буолуо. Син биир Россия кыайыаҕа. Онон биһиги бука бары сахалар Путины өрө тутаммыт өссө инники диэки сайдан Кытаатын, таптаһан, сыллаһан. Дьэ, күндү доҕоттор, чара аймахтара түмүктүүр оннуларын этиэхтэрэ. Оҕолоро, чугас аймахтара бааллар. Тахсыбыт бары тахсыаххайын. Бу ыал буолан биһин биир сыл хонукпуттарынан эмиэ ис сүрэхпититтэн оҕолорун аатыттан эҕэрдэлиибин. Ийэбитин бу чиэстээн эмчит буолан дьону эмтээбитигэр дьоно норуота эмиэ бу чиэстээбиттэртэн эмиэ үөрэн туран барыгытыгар махтал. Уонна туох диэн этиэхпиний, биһи биэс оҕо, биэс оҕобут, биэс, биэспит диэн этиэххэ буоллаҕа Онно бары улаатан, бары кинилэр билигини үлэҕэ, үлэҕэ үөрэххэ ситиһиилээх буолун диэн олох үчүгэйдик эппиттэрэ. Талбыт эдэр этинэн үчүгэйдик үлэлээн, бэриниилээхтик диэбиттэрэ. Улахан кыыс Кириллина Любовь Степановна отуттан тахса сыл учуутал, математика учууталын үлэлии сылдьар. Математика учууталын идэтин талан, олох бэриниилээхтик эмиэ. Валентина Степановна эмиэ бастыдаатал идэтин ылан, эмиэ отуттан тахса сыл үлэлии сылдьар. Семен Степанович отуттан тахса сыл суоппар, автобус суоппара үлэлии сылдьар, куоракка эмиэ олох бэриниилээхтик армияттан быһа суоппарынан автобус суоппардыыр. Бырааппыт Гоша эмиэ оннук 25 сыл автобус куоракка автобус суоппарынан үлэлээбитэ. Чисто бары бэриниилээхтик Талбыт идэбинэн үлэлиибит. Мин сибээс үөрэхтээхпин, инженербын. Мин сүүрбэ сыл үлэлээбитим, онно преподавательскай деятельностька көһөммүн преподавателлаабытым аҕыс сыл. Онтон уже пенсия баран бу билигин дьоммун көрөн олоробун аҕыс сыл буолла. Кэлэн олорбутум. Онон улахан кинилэр өссө даҕаны билигин Мин көрө-истэ сылдьабын кинилэри билигин күн аайы астарын, эмтэрин барытын көрөбүн кэнники скандинавскайдыы хаамаллар. Күн аайы дэриэбинэлэрин төрүттэрин устун хаамаллар. Алан кырдьыкты ковид кэнниттэн крем паапыгар хааппат этим билигин олох иккиэн тураллар да бараллар. Онон билигин өссө доруобуйалара өссө тупсан, өссө даҕаны өрө көрөн. Дэриэбинэни кэлиэ баран барабын. Кыра төрүт кыра Куоскалаахтан кэлбиппит. Куоскалаахтан хааман кэлбиттэр бэҕэһээ. Онно махтанаммыт бу ийэбитигэр кыра сэмэй бэлэхтээхпит. Кыһыл көмүс бриллианнаах подвеска. Тоҕо диэтэххэ, кини үөрэнэн иннинэ киһи эмиэ бэйэтин тээбитэ, ол манна биэс оҕотаах баар диэбиттэр, биэдок баар диэбиттэр, онтон үөрэнэн баран ол ата Уонна биэһин биэс сыл олорбуттарынан эҕэрдэлиибин. Аамай Уонна бу билигин тылы биэрэбин Миэбитинэн Платоновтар махтаттан бу улахан эдьиийбит Наталья Алексеевна манна билэллэрэ буолан манна учууталлаабыта. Екатерина Иннокентьевич Платонов кыыһа, ол маамам тула убайа. Онон биһи биир аймахтыыбыт. Кини манна үлэлээбитэ, манна дьоннор барыта Наталья Алексеевна билэллэр. Уонна биолог. Эмиэ даҕаны кэпсээтэххэ, сыалай туспа кэпсээн. Ол кыраман Наталья Егоровна оҕо эрдэхпиттэн Кэпсээн много. Ол кыраман билигин тугу да этэбин. Аан бастаан кини миигин эмтээбитэ. Бэйэтэ да өйдөөбөт. Ити урукку оҕолорго илиилэригэр наар маннык үөн диэн тахсар. Оттон быстыыта да хайаата да миэхэ оҕону манна үөн тахсыбыта. Ону хайын ыһыах буолла биһиэхэ кэллэ, чөкүлэйдээтибит, аны миигин илдьэ барар киһи буолла хайылыкка. Оттон ону массыынанан айаннаан баран түспүппүт. Ити табаҕа буолан арахсыытыгар. Оттон маннык барабыт сатыы. Ол онно итин оттон хир хаамтахпыт дии. Чугаһын чугас гынан баран уонна сынньана олоробут, онтон эмискэ өйдөөн хайа дии тугуй диэн. Ээ бу үөн тахсыбыт диэн, өссө маннык тахсыы диэн. Ону эттэ. Это бу немо түүнэн турар. Это бу немо тут үүтүнэн сотто үтүрэр буоллаҕа дии диэтэ. Уонна ылан немо үүтүнэн сотон кэбистэ. Ол үөнү да. Үөнү. Ким да кыһаллыбатын, ким да кыһаллыбата, кини да кыһаллыбата кэпсээн кэпсээн много, аты дьол хайылыкта бара турдум. Онтон буоллаҕына туохтаата кэпсээммит наһаа Онтон арай хасылыктан саһаллаан Ара хайда да арай точка курдук манна хара туолар. Уонна олоно онтон хас хомутум буолла онтон били дьиэбэр эмиэ бардаҕым дии. Онтукам түһэн хаалла. Дьону мен үөттү, арай балтым көрөр даҕаны манна туора тахсыбыта. Ону майаҕа олорор буоллаҕым. Ходуулар театрга үүнэн турар, хонууга үүнэн турар Манан хотуохха мантыкан үтүөлэх хаалыы диэн. Аска да бұны үйенне. Кимис онон аны кимиэхэ да тугу да сүбэлээбэт. Онон биһиги булланы билигин бу биһиги кэмгэ эмиэ наһаа туохтаатыбыт. Араһаны мероприятие диэн ааттыыбыт. Араһаны мероприятие барытыгар сылдьабыт. Арааһынай барытын кэпсэтэбит, ол төрүттэрбитин, туохтарбытын үөрэтэммит уонна уже наһаа киһи бара кэллибэт да. Оскуолаҕа сылдьабыт, дьону көрсөбүт, оннук маннык диэн элбэх много. Онтон була дьиҥинэн биһи буоллаҕына аламай диэн ахыллар. Биһи төрдүбүт кытааппыт Былатыан диэн ити иккис наахманы төрүттээбит киһи. Додо буолун таҕаны быһылаах. Ол киһи, ол киһи Миитэрэй диэн ээ, Былатыан Миитэрэй диэн оҕолоно Миитэрэйбит кытааппыт, наар булкуйуохтар. Ол кытааппыт икки оҕолонор, икки уолланар холобура. Отто уонна кыргыттар бааллар. Это ол онно ол биир санаа бу биһиги, биир санаа буоллаҕына кинилэр. Ити кимнээх Уйбай Ивановтаах. Инньэ гынан ол хаан уруу диэн курдук уонна ол аҕа уус дьонно. Онно мин билигин бу кэнники кэмҥэ архивка үлэлээтим. Э үлэлээтим буоланы дьоннор үлэлээбит үлэлиигин да дьоннор үлэлээбэппин просто архивка ол били дьоммутун үөрэтэн хайа. Кин ону маны көрөбүт уонна онно биири өйдөөн көрдүм. Так ким диэри. Ол Былатыановтар кыргыттара барыта атын атын чугастааҕы дьоннорго кэргэн тахсар эбиттэр уонна барыта маннык билигин биллэр киэҥ баайымахтары барытын төрүттээбиттэр. Ол быыһыгар бу Натааһа ийэтэ Наталья Васильевна буллаҕа дии. Ол биһиги эһэбитин кытта эһэбитин кытары эһэбитин кытары бииргэ төрөөбүт. Ол кини буоллаҕына эмиэ манна кэлэр оҕо бөҕө төрөтөн, оҕолоро бары эмиэ оҕолуу бөҕөлөр, сиэн бөҕөлөр. Читинник маннык аты сиргэ баран баран алдьархайын ол дьону хайыннарар дьоннор эбиттэр. Бары да бу Катя Екатерина Егоровна да буоллун, Наталья Егоровна да буоллун, атын да аймахтарбыт Никифоровтарга барбыттар бааллар, Ларионовтарга барбыттар бааллар, Окороковтар бааллар, Скрябиннар бааллар, чуолсуна. Бу Мэҥэ Хаҥалас биллэр аймахтара барыта онтон хоруйан эккирэтэн туран көрдөөн ылар курдуктар быһыылаах эбитэ. Онон дьахталлара, кыргыттара бары наһаа үчүгэйдэр. Ол биир чаҕылхай представитель Наталья Аны туран наһаа талааннаахтар уонна бөтүлэр уонна туох активнай позициялаахтар. Ити биһиэхэ барыларыгар бааллар былатыанаттарга. Холобура, Наталья Егоровна сан киһи көрүөн сөп. Холобура, кини ким сааһырдаҕа диэбитин да. Ол гынан баран интэриэһэ сүрдээн иһэр, талаана сөһөрдөн иһэр, бэйэтэ үлэтэ хамнаһа өссө кэлгэн тахсан иһэр. Ити туора. Онон буоллаҕына Наталья ээ Егоровна иккиэн биир ааттаахпыт мин эбэм аатынан. Наталья Егоровна иннигэн эмтээбитэ хас сыл буолла этэ? Миигин, миигин, миигин эмтээбитэ. Алтуонча сыл. Ол кэннэ мин биллибэккэ көстүбэккэ эмтээбит киһи арааһа элбэх Онон биһиги кинини бары наһаа убастыыбыт, таптыыбыт уонна кини биһиэхэ туох диэххэ биһиэхэ конечно, хайда эрэ билигин хаамай кырдьаҕас киһи буолан хаалаары гынна диэн. Онно хайыахпыный, мин үрдүбүнэн киһи баара наһаа үчүгэй. Онон олох уһун үйэлээх Наталья Егоровна олох үйэтима, өссө маннык уһун үйэлэргэ сырыт, өссө сайдары. Бу туох эрэ наһаа үчүгэй. Азалия. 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 Бу мен биир тыла этиэхпин эти ынан кэсиппин Бу Архипова Любовь Николаевна WhatsApp-ка суруйбута. Егоровна да? Егоровна, Архипова Любовь Егоровна. Ону аахта аах диэн эти көрдөспүтүн олохтон мен баран итиийдээбит. Наталья Егоровна кладезь невероятного таланта. Еще ни одна исполнительница Саха не смогла спеть, как она, русскую народную песню «Степь да степь». Ага, глубоко и проникновенного, глубоко диэн, ага, и проникновенного она автор, составитель книг о своих земляках, необычайно добрейший души человек, честь и хвала моей глубоко уважаемой землячке. Ону кинилэр киллэриллибиттэр ол иһин махтана. Архива тоҕо торуй Наталья Егоровна Биһиги ыалга бары эдьиий буолан төрөөбүппүт. Аа биир уоллаахпыт ону көрбүттэр. Алтыабыт. Алта буолан төрөөбүт. Биир уоллаахпыт ону биэс кыыс. Натааһа аҕай бакаммыт. Ол эмиэ оҕолор былыргы кэмҥэ төрөөн үлэлээбиттэр. Уонна быыспытыгар эмиэ саҥа бэйэтэ Итини ийэбит аҕабыт эмиэ бэйэлэрин кэмнэригэр Мөҥүрүөҥҥэ били бастыҥ дьон диэккэ бастыҥ дьон курдук ааҕыллар. Наһаа улахан мэтээр уордьан ылбатахтара. Ол гынан баран, бу Мөҥүрүөҥҥэ Чонойо өтөҕүнэн, чараҥынан, ити түптээҕинэн, ити бүтүнэн Мөҥүрүөннэр сайылыыллар этэ, кыстыыллар этэ. Онно барытыгар кинилэр главнай дьон курдуктар этэ. Аҕам өрүү бахтыыбынан сылдьар. Биэстиин доярка баар буолар. Ийэм өрүү арыыһытынан, арыыһыт диэн ааттыыллар. Аны туран бүсүбүөстээх ынаҕы көрбүттэрэ. Онно үүттэрин били арыылыыллар, иҥнииллэр, ону маны жирнастыыллар иҥин аҕай. Ону оҕо сылдьан көрөр этим, кыра сылдьан. Олох наставник, билин санаатахпына наставник курдук олорбуттар эбит. Уонна онно дояркалар бааллар, аҥаардас да дьахталлар, аҥаардас да суохтар, да кэргэннээхтэр даҕаны Оннук үлэлээннэр биһи дьиэбитэ түбүлбэсэ ол биһи дьиэбитэ телефон баар этэ. Эптиэ. Майаны кытта кэпсэтэр этибит. Тугу баҕарар кытта кэпсэтэр этибит. Биһиэнэ дьиэбитэ телефон баата. Урут хонтуора Аны туран биһиги бу чапчааһын дьэтти би чапчааһын. Продавец этэ туоха бөтөҕө аймахпыт. Олор маҕаһыын үлэ, маҕаһыын ыталар биһиги онно баҕарбат маҕаһыын Онно биһи оҕо Ол курдук сыллаахха манна көһөн киирбиттэрэ. Ол киһи туран Ол иһин Онно олорон баран бу кэмки манна Мин алтыгы төрдүм кэннэ манна кэлбиттэр Ол кэнниттэн бу Мөҥүрүөҥҥэ ферма дьонойо тугарды ханна да сайылыкта да уже эстибитэ. Хайдах курдук кинилэр көһөн кэллилэр, уже онно отделение суох буолан. Ол ene себебинен Биһи дьоммут олох наставник курдук Кинилэр баар буолан Мөҥүрүөн 63 сыла История Ону кэнники санаан көрдөххүнэ ол Самый главный ыаллар маҕаһыыннаах Ээ, быраата Потом оннук ону биһиги ол кэмҥэ ол кинилэр кытта тэҥҥэ иитиллибиппит. Натааһа иитиллибитинэн ньиирэй көрөр Натааһа ханна үлэлиир да мин кини кыра да буоларбын, биэс таһыл балыс буоларбын, кинини кытта ньиирэй көрсөбүн, туох көрсөбүн бу оҕуруокка маннык үлэлээбитигэр сааһырга олорбут күөл уол ити билигин олорор сирбэр хаппыыста көрөбүт. Сатыы сылдьабыт, сааргыттан күн аайы, күн аайы кэбии да барыы манан. Онон Натааһа, Натааһаны кытта мин кэбис тэҥҥэ напарница курдук үлэлиир Ана Уонна билигин наһаа ыкса буолла. Ол курдук икки дьоннорбут Бастакы конечно, Уважаемая старшая сестра Наталья, желаем всего наилучшего на этом свете. Будь счастлива. Пусть жизнь сама любовь каприз. Всегда охотно выполняет радость, словно легкий бриз, дни безмятежного овевает. Мечты прекрасные зовут, как паруса в открытом море. И чудеса, что всюду ждут, в реальность воплощаться вскоре. Желаем счастья, удачи, благополучия вашей семейной жизни. имени семья Герасимовых, Карповых, Габышевых, Платоновых, Черкашиных. Бу эҕэрдэ бу биһи эһиэхэ стиральнай массыына билэхтиибит. Бу массыына бота ыгар диэн. О, таҥасы сыыма маннык тараҕа. Центрифуга диэн аата. О, Илиитин илиитэ уоҕа бүтү.